Фарн уӕ къонаты, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Царды хӕрзтӕй хайджын ут ӕмӕ цы ног азы къӕсӕрыл бакъахдзӕф кодтам, уый сабырдзинад ӕмӕ амондхӕссӕг уӕд. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ абон ног аз кӕй райдыдта. Афтӕ уыд 1918 азмӕ, цалынмӕ азфыстмӕ ивддзинӕдтӕ нӕ бахастой, уӕдмӕ. Куыд фӕзӕгъынц, зӕронд нымадӕй ногмӕ куы рахызтыстӕм, уӕдӕй. Фӕлӕ Аида, нӕ фыдӕлтӕм къӕлиндартӕ нӕ уыд, уыдон бӕрӕгбӕттӕ нымадтой къуыритӕй. Уыцы нымадмӕ гӕсгӕ та ног азы бирӕтӕ сбӕрӕг кодтой ивгъуыд ӕртыццӕгӕй цыппӕрӕммӕ ӕхсӕвы. Суанг ма хӕдзаронты дӕр цыдысты. Лада, ӕмӕ гъер зӕгъӕм, бынтон рагзамантӕм куы акӕсӕм, уӕд та? Уый зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ-иу нӕ рагфыдӕлтӕ Ногбон Цыппурсы мӕй хурхӕтӕны рӕстӕг кӕй бӕрӕг кодтой, уый? О, хистӕртӕ-иу хуымӕтӕджы не скуывтой, бон куыд даргъдӕр кӕны, афтӕ адаргъдӕр уӕнт нӕ цард, нӕ амонд. Ногбоны ма-иу адӕм дзырдтой, рӕстӕг ног цардырдӕм акъул, зӕгъгӕ. Бон-иу куы рбахӕццӕ, уӕд-иу алы хӕдзар дӕр йӕ размӕ арт скодта. Сыгъд-иу куы фӕцис, уӕд та-иу загътой, арт куыд басыгъд, афтӕ басудзӕнт нӕ фыдбылызтӕ дӕр, фесӕфӕнт не знӕгтӕ дӕр. Лада, уӕдӕ ды дӕр зондзынӕ, ацы бонты ма уӕлдайдӕр чызджытӕ дӕсны биганонтӕ фестынц, фӕфӕрсынц фидӕны цардӕй, чи уыдзӕн сӕ амонд, ма афтӕ дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕй дӕ алы чызг дӕр йе мгӕртты сцымыдис кӕнынц, фӕлӕ ма мӕ фӕнды Ногбоны фынгӕн йӕ фидауц ӕртхуроны тыххӕй дӕр зӕгъын. Уыдис егъау ӕмӕ дзаджджын уӕливых, фӕлӕ хуымӕтӕг нӕ. Лада, афтӕмӕй ма калмы дзыхы цы фӕрдыг ссардтой, уымӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм. Нӕ уазджытӕ та афтӕмӕй бадгӕ баззайдзысты, уыдон кой куы райдайӕм, уӕд. Фӕлӕ дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ ацы темӕйыл дӕр йӕ рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ рдзурӕм. Ӕмӕ скӕны. Скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ калмы аз у ӕмӕ ахуыргӕндты ӕрфӕрсыстӕм, калм ирон мифологийы куыд арӕх ӕмбӕлд, уымӕй дӕр. Уый ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисаг хабӕртты тыххӕй базондзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Ацы аз нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин расидт, куыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы афӕдз, ахӕм уынаффӕйӕн стыр нысаниуӕг ис, уӕлдайдӕр та Уӕлахизы 80 азы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Бӕстӕйы президент бафиппайдта, уӕлдай кад кӕнын кӕй хъӕуы куыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн, афтӕ алы азты историйы азфысты йӕ ном кӕмӕн баззад ӕмӕ Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи не вгъау кодта, стӕй абон дӕр сӕрмагонд операцийы чи архайы, уыцы хъӕбатыр адӕмӕн. 2025 азӕн ис нациты иудзинад ӕмӕ патриотизмы нысаниуӕг. Ацы аз хъуамӕ уӕлдай кад кӕнӕм райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд историйы алы рӕстӕджыты цы фӕлтӕртӕ тох кодтой, уыдонӕн. Зонӕм ӕй, алы рӕстӕджыты, алы быцӕу дӕр кӕнӕ карз тохы дӕр иролог ӕдзух сӕрбӕрзондӕй хъахъхъӕдта йӕ райгуырӕн уӕзӕг. Ныр дӕр та сӕрмагонд операцийы рӕстӕг не мзӕххонтӕ ӕдзух сты раззагдӕрты ӕмрӕнхъ. Цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты Ирыстоны ӕмӕ сыл куыд кусдзысты, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы ветеранты советы ӕмӕ ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхас сӕрдар Фриат Хъазыбег, Аланты ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав ӕмӕ куырды дӕсны, афтӕ дӕ схонӕм, Киситы Эльбрусимӕ. Уый хорз. Бузныг кӕнӕм саккаг кодтат абоны тыххӕй. Ног хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Мӕнӕрдӕбонӕй дӕ афтӕ райдыдтам, ома зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ 1910 азы онг афтӕ уыдис. Абоны иу райдыдта ӕцӕгӕйдӕр ног аз. Ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Ахсджиаг аз у уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм темӕ расидт нӕ бӕстӕйы президент хъахъхъӕнӕджы афӕдз, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Хъазбег уӕлдайдӕр та ды дӕ ӕфсӕддон, ды дӕ ветеранты советы сӕрдар, стӕй райдыдтай уӕлахиз сӕрдар дӕ Аланты Ныхасы ӕхсӕнадон змӕлдӕн дӕр. Цавӕр мадзӕлттӕ нысан кӕнӕм ацы азмӕ? Ну, Тынг ахсджиаг у ӕмӕ уыцы аз схуыдтой сӕрддон адӕймӕгты хъахъхъӕнӕгы тыххӕй. Ӕмӕ ацы аз хъуамӕ мах мыхуыр кӕнӕм, стӕй уӕд уыдзӕн стыр бӕрӕгбон. Уӕлахиз бӕрӕгбон ӕмӕ уыдзӕн 80 азы рацыди хӕсты фӕстӕ йемӕ, уый дӕр куыд ӕмбӕлы саразӕн хъоммӕ. Ну, кадын куыд ӕмбӕлы, афтӕ саразын хъӕудзӕн. Уӕвгӕ куыд ӕмбӕлы, ӕвӕццӕгӕн, ацы темӕ ӕдзухдӕр хъӕуы, фӕлӕ ацы аз уӕлдайдӕр. Уӕлдайдӕр ацы аз ӕмӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕрдар Сергей Иванович ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдзӕн ӕмӕ оргкомитет Победы афтӕ йӕ хонынц. Хъуамӕ мӕнӕ Ацы бонты мидӕг ӕртымбыл кӕндзӕн ӕмӕ уым хӕстӕ сӕвӕрдзӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хӕс ратдзӕн ӕмӕ ууыл кусдзыстӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ сӕмбӕлын кӕнӕм ацы хорз бӕрӕгбонмӕ. Алчидӕр, алы министрад дӕр хайад райсдзысты, мах дӕр мӕнӕ куыд стыр ныхас, аланты ныхас, куыд ветеранты хистӕр дӕр, мах дӕр нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ саразӕм. Уӕдӕ сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый вӕййы, ӕмӕ алы организаци дӕр мӕнӕ ахӕм цавӕрдӕр мадзалмӕ куы фӕцӕттӕ кӕнынц, уӕд сӕ разы цавӕрдӕр сӕйрагдӕр хӕстӕ ӕрӕвӕрынц, нӕ? Афтӕ нӕ вӕййы алкӕмӕн дӕр? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ уыдоны тыххӕй дӕр куы зӕгъиккам, уӕд Ну, хӕстӕ ӕппӕтфыццаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ нӕ ветеранты ном хъуамӕ ссарӕм. Ӕрдӕм бирӕ хӕсты ветерантӕн ма нын баззад 16 адӕймаджы. Мӕнӕ фыдӕбон чи кодтой хӕсты быдыр, хӕсты быдыр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ тылы хӕсты уыдон, уыдон та минӕй гыццыл фылдӕр. Уыдон ӕвӕрӕн дӕр чысыл нӕ уыдис. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, уыдонӕн дӕр кад кӕнын хъӕуы. Вот, стӕй ма, стӕй вот нӕ адӕмӕн дӕр, фӕсивӕдӕн дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы, мӕнӕ цы цы хуызӕн хӕст уыди, куыд уыди, ӕмӕ мӕнӕ тӕккӕ истори мӕнӕ ивгӕ нӕ кӕнынц, мӕнӕ нӕ фӕсарӕнтӕ сӕхи мӕнӕ чи хонынц, не не мбӕлттӕм афтӕ куыдтӕ цӕхой Европӕйы, куыд зыдтой, ӕмӕ уыдонӕй зыгъуыммӕ кӕнынц уыцы истори, ӕмӕ хъуамӕ сӕрмагондӕй нӕ фӕсивӕд дӕр ӕй зона, нӕ адӕм дӕр ӕй куыд зоной, ӕмӕ ууыл дӕр архайгӕ кӕнӕм мах. Иры стыр ныхас, аланты ныхас ӕмӕ ветеранты советтӕ Ир дӕр ууыл архайӕм. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ сӕйрагдӕр хӕс, цӕмӕй бамбарын кӕнӕм нӕ адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ хӕст рагӕй фӕци 80 азы ӕмӕ чи ма йӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ мах, куыд хистӕртӕ, махӕй нӕ фыдӕлтӕй зонӕм, о, фыдӕлтӕй зонӕм, стӕй вот историмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бахӕссӕм адӕммӕ, ӕмӕ куыд ӕй зоной, афтӕ къуылымпы куы нӕ кӕной, сайд куы нӕ фӕуой, стӕй уӕд райсом зӕгъдзысты уыцы хӕстӕм, рамбылтой, уӕлӕ Ныгуылӕны здыгӕй йедтӕ чи сты паддзахадтӕм, мах та кӕм уыдыстӕм, адӕм. Уый дӕр хъуамӕ алчидӕр зонӕм, уый дӕр сӕрӕхӕс у махӕн. Уӕвгӕ уыцы хӕсты рӕстӕг, афтӕ зӕгъыс, ома ветерантӕ нал ис тохы чи хӕцыдис, уыдон нӕ хӕрзстӕм сты, фӕлӕ сты хӕсты сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ хъуыды кӕнынц. Раджы ӕз уыдтӕн Алагиры, уым Хетӕгкаты Алик, зӕгъгӕ, йемӕ фембӕлдтӕн, мӕ сывӕллон уыдис. Афтӕмӕй радзырдта тынг цымыдисаг цаутӕ. Немыцӕгтӕ Алагиры куы рбынат кодтой, уӕд сын-иу цы йӕ хистӕрты курдиатмӕ гӕсгӕ куыд баиз сывӕллон уӕвгӕйӕ ӕмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста уӕлахизмӕ. Ӕз ӕртӕккӕ барӕй нӕ дзурын, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды, цӕмӕй не мкусджытӕ йемӕ ногӕй фембӕлой, ма цы темӕйыл аныхас кӕной. Ахӕм хистӕртӕ ис сау хорз. Ис, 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 уӕдӕ. Хӕст ма чи хъуыды кӕны, уӕдӕ. Айдӕй ма мах федтам ӕрмӕг, афтӕ нӕ зӕгъӕм, ома ацы аз нӕм цавӕр пълӕнттӕ ис, уӕвгӕ та алы аз дӕр Ирыстоны бирӕ номдзыд хӕстонтӕ ис, стӕй мын афтӕ проценттӕм гӕсгӕ куы райсай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мах, ӕвӕццӕгӕн афӕлой бӕлвырд информаци у, бӕлвырд фӕтк у, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ махӕй фылдӕр никӕмӕ ис, нӕ? Ӕмӕ уый уымӕ гӕсгӕ мӕм цавӕр фарст ис, Алы ран дӕр сӕ фӕд ныууагътой ирон адӕм, ома тохы быдырты уӕлахиздзаутӕй. Сымах та майы мӕй уыдыстут мӕнӕ Киситы Эльбрусимӕ, стӕй ма йӕ хуызӕн лӕппуимӕ, ома уыдон сарӕзтой цыртдзӕвӕн хуызӕнӕй схонӕм нӕ, йӕ куыд схонӕм. Ӕмӕ йӕ аластат. Уӕвгӕ Терсколмӕ. О, Вячеслав, дӕхӕдӕг ма радзур бӕлвырддӕр ацы цауы тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, Эльбрус дӕр уыдонӕй райдыдтой. Ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, Вататы Зелим бацархайдта, мӕн арвыста, мӕн ацы лӕппутӕ скодтой уыцы цыртдзӕвӕн. Ну, йӕ мидис, ӕвӕццӕгӕн, Эльбрус йӕхӕдӕг зӕгъдзӕни. Ордӕм ныццыдыстӕм, ӕмӕ уым ис музей. Ӕппӕты бӕрзонддӕр музей. Тӕккӕ бӕрзонддӕр Европӕйы мидӕг 3300 метры. Мӕ мӕнӕ Кавказы чи хӕцыди, ам тынг тох уыди Кавказы мидӕг. Мӕнӕ Хъазбег кӕй загъта, куыд цӕттӕ кӕнут, ӕвӕццӕгӕн кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы. Мӕ фыд хӕстон уыди, дыууӕ хӕсты уыди стыр хӕсты мидӕг, стӕй япойнаг хӕсты мидӕг. Мой афтӕ дзырдта, мӕ, дам, чи хӕцыди, уыдон, дам, куы ацӕуой цардӕй. Уӕд, дам, цы фӕлтӕр цӕудзӕни, уыдонимӕ чидӕр архайдзӕни. Мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, истори дӕр иннӕрдӕм кӕндзысты. Ӕмӕ, дам, хъуамӕ сӕ фӕстӕ чи цӕуы, уыдон хъуамӕ истори зоной, цӕмӕй сӕ ма сайой. Ӕмӕ истори иннӕрдӕм фӕлдӕхт ма цӕуа. Ӕмӕ мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн, раздӕр кӕд хӕст уыди, уый тыххӕй ӕмӕ бацахсӕм зӕхх, ӕртӕккӕ та хӕст цӕуы цӕмӕн, цӕмӕй адӕймаджы сӕр бацахсай. Мӕ дын уӕд йӕ зӕхх дӕр ратдзӕни, мӕнӕ Украинӕйы цы цӕуы, уый. Мӕ тох цӕуы ӕртӕккӕ адӕймаджы сӕрыл. Мӕ дзы ахӕм технологитӕ ис, мӕ нӕхӕдӕг дӕр уынӕм, дӕлӕ интернеты цас цаутӕ ис. Кардимӕ чидӕр кӕрӕдзимӕ бавналынц, йӕ сывӕллӕттӕ амары адӕймаг. Ой, оцы тох у. Мӕ дзы фале ахӕм институттӕ кусынц, сӕрымагъзмӕ бахизынц, мӕнӕ ныхасӕй нӕуи дӕр ма ахӕм архайд цӕуы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ацы лӕппутӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ну, йӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн разурдзӕни, куыд равзӕрди уыцы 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 Ӕвӕццӕгӕн мын цавӕрдӕр ӕмбарынад уыдис, нӕ? Ирӕй цӕмӕй Нарты фӕткъуы зӕгъгӕ, Нарты фӕткъуы зӕгъгӕ композицийы ном у раст зӕгълады. Ӕмӕ уыцы ӕмбарынад цавӕр у, стӕй йӕ сӕйраг нысан? Дзӕбӕх удихуат ма уе ппӕт дӕр, нӕ Иры адӕм, нӕ низут, нӕ уарзтут, мӕ бирӕ сӕ рӕсугъд цӕрут. Нарты фӕткъуыйӕ схуыдтам, срӕзыдис, йӕхӕдӕг куыддӕр афтӕ рауадис, куырдадзы иу хорз хистӕр нӕм уыдис, Батырты Александр, рухсаг уӕд йӕ цыдмӕ фӕцӕрут. Мӕ уый хъуыды уыдис, мӕ махӕн фӕкастыстӕм иу дӕр иумӕ мӕ срӕзыдис. Мӕ куы срӕзыдис, уӕд ӕй мӕнӕ хохы Эльбусыл уым уӕлейы музеймӕ, дам, аласын хъӕуы. Эрна режиссертӕй ракурӕм, цӕмӕй йӕ ногӕй экраныл равдисой уыцы видео. Рдӕбонӕй равдыстой, фӕлӕ ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу хатт. Ӕмӕ? Ӕмӕ бадзырдтам, уӕд стыр ныхас хуындис Зелиммӕ, Уататы, йӕ цардамонд бирӕ уӕд нӕ хистӕр у. Мӕнӕн хорз фӕкастысты, иуылдӕр иумӕ ацыдыстӕм фӕсивӕдимӕ, уӕлӕмӕ сластам, мӕ балӕвар кодтам балхъары адӕмӕн. Ирон адӕмы номӕй мӕ хохы сӕвӕрдтам, нӕ фыдӕлтӕм афтӕ сӕ ном ссардтам. Бирӕ махуӕттӕй дзы уым ис, ӕрдӕр ма хох ӕмӕ афтӕ. Кӕрдзынтӕ немӕ ластам. Нӕ фыццаг скуывтам Хуыцауӕн, стӕй ныффӕлдыстам дыууӕ кӕрдзынӕй осы цыртдзӕвӕн, осы адӕмӕн уым чи фӕзиани. Мӕ сӕ хъуыдымӕ афтӕ райгуырди, мӕнӕ кӕй кой кодта, уый фыны федта. Мӕ фыны цы федта, уый къухӕй аразын байдыдта. Мӕ цы хуызӕн у, ныртӕккӕ ӕвдисгӕ дӕр ракӕндзыстут. Зӕххы бынӕй цыма рӕмыгъд ӕрцыди ӕмӕ згъӕр атыдта. Мӕ уыцы згъӕры мидӕг тала сзади. Тала сзади мӕ уыцы талайыл фӕткъуы, иу фӕткъуы, нарты фӕткъуы. Мӕ фӕткъуы нысан кӕны нӕмӕлӕт цард. Йӕ уӕлейы та зӕрватыкк, уый та минӕвар Хуыцауӕй адӕммӕ. Уый уӕлейы та хур, уый та нысан кӕны цард. Мӕ мӕнӕ цы адӕм фӕмарди тохы быдыры, уыцы, уыцы куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ уыцы рӕтыдӕй, уыцы тӕлар зади нысан кӕны цард. Мӕ адӕмӕн уыцы фӕткъуы дӕтты нӕмӕлгӕ цард. Мӕ афтӕ бабастой уыцы уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ йыл табличкӕ дӕр скодтам, мӕ йӕм ныууагътам афтӕ. Мах кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кой, нӕ? Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй абон дӕр сӕ фӕдонтӕ тох кӕнынц, зономӕй кӕцы ран сты, уый, сӕ цоты цот, уыдоны цот. Ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ иу ветеранты фӕлтӕр кӕд ацыдис, уӕд нӕм ӕндӕр ӕрыгон ветерантӕ фӕзындысты. Семӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕлут, кусут, фенынӕй. Куыннӕ, куыннӕ ӕмбӕлӕм, уӕдӕ нӕ республикӕйы ӕртӕккӕ ис, ӕртӕккӕ уын зӕгъдзӕн, 227 000 ветерантӕ, кӕцытӕ хӕсты быдыры уыдысты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдонимӕ кусӕм, уӕдӕ уыдон дӕр удхар кодтой, фыдӕбон кодтой, кӕм цас цаутӕ рацыди хӕсты фӕстӕ Афганистанӕй райдай, Чернобылӕй зӕгъай, стӕй уӕд ӕнӕуый змӕлдтӕй уӕддӕр тӕккӕ уӕлӕ. уыцы сӕрмагонд спецоперацимӕ нӕ Украинӕйы дӕр цӕуы, уырдыгӕй дӕр лӕппутӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ уыдонимӕ дӕр архайын хъӕуы ӕмӕ уыдон дӕр бирӕ цыдӕртӕ федтой. Хӕсты быдыры адӕймаг зын, зын, зын у кусын. Вообще хӕстон лӕгӕн йӕ хъысмӕт афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ исты хабар цауыр бацыди, уӕд фыццаг ацӕуа ӕмӕ хъахъхъӕнӕм мӕнӕ нӕ адӕм, нӕ паддзахад. Ӕмӕ ахӕмтӕ бирӕ, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр кусгӕ кӕнӕм, уӕдӕ куыннӕ, ӕмӕ уыдон дӕр бирӕ ӕххуыс кӕнынц. Скъолатӕм иу ацӕуынц, рӕвдауӕндӕттӕм, ӕнӕуый афтӕ ӕхсӕнады мидӕг рацӕуынц ӕмӕ радзурынц сӕ царды хабӕрттӕ куыд уыдысты, куыд хӕцыдысты. Уый дӕр стыр хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр ӕй зонынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц, кӕй цот сты, кӕцӕй рацӕугӕ сты. Кӕй цӕуы мах алчидӕр ӕй куы ӕмбара, мах стӕм уӕлахиз чи рбахаста, уӕлахиз немыц чи ныппырх кодта, уыцы фашисттӕ ӕмӕ уыдоны байзӕддӕгтӕ стӕм ӕмӕ уый хъуамӕ сӕрбӕрзонд цӕуӕм ӕмӕ зонӕм, мӕнӕ махӕн мачи амонӕд, куыд хъӕуы цӕрын, цас хъӕуы ӕмӕ куыд. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕм цавӕр хъуыды сывзӕрдис, уӕд та ахӕм альбомгонд саразиккам, зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы хӕсты архайӕг фыдӕлты Цот. О, ӕмӕ абон сӕрмагонд операцийы чи архайы, йӕ фӕдон, ой, фӕрсӕй-фӕрстӕм сӕ къамтӕ. Уый дӕр тынг хорз уыдзӕн, тынг хорз уыдзӕн. Йе махмӕ сӕйраг советы ветеранты хсӕн уым махӕн галуан ис хӕдзар. Ӕмӕ уым стыр экспозици ис, мӕ дзы уым къамтӕ, нывтӕ, мӕнӕ хъайтары номтӕ чи райстой, мӕнӕ Ирыстонӕй фондз лӕппуйы уыцы къамтӕ, стӕй уыд ӕнӕуый мӕнӕ лӕппутӕ чи фӕцӕфи, чи О, уыдон уым сты галуаны, фӕлӕ сӕ цӕмӕй адӕм парахатӕй уыной, чи зоны социалон хызӕгты равӕрын. Кӕндзыстӕм, уый ууыл дӕр архайын хъӕудзӕн. Мӕнӕ тӕккӕ мӕнӕ исӕй плиты исӕй полк аразынц ӕмӕ уыдон дӕр лӕппутӕ дӕлӕмӕ цӕуынц Украинӕмӕ. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кӕндзыстӕм, уӕдӕ куыннӕ ӕмбарын ӕй кӕндзыстӕм нӕ хистӕртӕн дӕр, Сергей Иванович дӕр ӕй зоны, ӕмӕ иууылдӕр ӕмӕ куыд иууылдӕр иумӕ куыд кусӕм телеуынынад, радио иууылдӕр ӕмӕ мыхуыр дӕр гонд куыд уой сӕ хъуыддӕгтӕ, сӕ хъайтардзинад, ууыл ӕнӕмӕнгӕй кусын хъӕудзӕн. Стӕй бирӕ рӕтты бон дӕр куы загътам, нӕ нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой хорз фӕд, ома уӕлахизы рӕстӕг, зӕгъӕм, Сталинграды нӕ ирон дӕр байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Уымӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу цыртдзӕвӕн нӕу ирон хӕстонты номыл. Мамаевы курган арӕзт ӕрцыди. Мӕнӕ раджы исӕй, Плиты Исӕйӕн байгом кодтой Монголийы. Вот Китайы мӕнӕ дзы Дзанайты, Дзанайты Спартак да, тынг архайы уый тыххӕй. Бирӕ рӕтты ахӕм бынат, ӕвӕццӕгӕн, Советон Цӕдисы нӕй кӕм ирӕттӕ нӕ ныууагътой сӕ фӕд. Хӕцыдысты. Мӕ ныр дӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг уӕддӕр афтӕ ирӕттӕ раззагдӕрты хсӕн сты. Ер сӕрмагонд операци, уырдӕм цы ранмӕ нӕ бацӕуай, алы ран дӕр ирӕттӕ. Алы ран дӕр ирӕттӕ. Осинский флаг, как говорится, везде, алы ран дӕр ис, алы ран. Ма Хъазбегы ныхӕстыл бафтаудзынӕн. Мӕнӕ Зелимы хъӕппӕрисӕй фарон ӕрбахуыдтам хъайтартӕ чи уыдысты, уӕд, уӕд сӕ нымӕц уыди ӕртӕйӕ. Ӕмӕ сӕ мадӕлты дӕр бахуыдтам. Ӕмӕ сын лӕвӕрттӕ дӕр скодтам. Мӕ Зелим ахӕм ныхӕстӕ ссары. Зӕрдӕ чи ахизы. Зӕрдӕ чи ахизы. Мӕ кӕстӕртӕм дӕр фӕхуыдтам. Ӕмӕ сын равдыстам, что мӕнӕ абоны царды мидӕг хъайтартӕ ис не хсӕн. Ӕмӕ сын хъуамӕ кад дӕттӕм, иннӕтӕ та хъуамӕ уой дӕнцӕг иннӕтӕн. Ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм. Мӕнӕ Аланты ныхасы план дӕр скодтам. Ӕмӕ мӕнӕ февралы мӕй ӕмбырд нӕм уыдзӕни, ӕмӕ уым ныффидар кӕндзыстӕм, мӕнӕ цы мадзӕлттӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ дзы иу ахӕм хъуыды ис, фӕсидын хъӕуы фӕсивӕдмӕ, мыггӕгтӕм дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ цыртдзӕвӕнтӕ кӕм и, чи фӕзиани, чи амарди хӕсты фӕстӕ, фӕлӕ чи хӕцыди, мӕ уыдонмӕ базилын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕрхъуыды сӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ ахӕм сидт фӕкӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕм ӕркаст уа. Уый не хӕс у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ архайдзыстӕм. Эльбрус, мӕ гӕсгӕ дӕр зӕгъын фӕнды, кӕд дӕм ног исты хъуыды сывзӕрдис сфӕлдыстадон куысты. Ӕппындӕр хӕрамыз нӕ кӕнӕм Тембул ахӕм хистӕртӕм. Ой, уыцы композици хуыйны Нарты фӕткъуы. Нарт уый фат ирон адӕмӕн ӕгъдау. Йӕ минас у ӕмӕ Мах фӕнды нӕ фыдӕлты ӕгъдау фӕстӕмӕ раздахын. Уымӕн ӕмӕ мах нӕ фыдӕлты ӕгъдау фӕстӕмӕ куы нӕ раздахӕм, уӕд хорзӕй нӕм ницы уыдзӕнис разӕй. Нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ ныууадзӕм мах уый, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ныууагътой, уый. Ӕрдахӕм куыст кӕныс мӕ цы архайд кӕныс, уый ӕнустӕм хъуамӕ баззайа ӕмӕ ӕнустыл дзурдзӕнис. Ныртӕккӕ абоны цӕстӕй ракӕсгӕйӕ дӕм исты фӕнд ис саразынмӕ? Ӕви сусӕгдзинад? Нӕ, фӕлӕ аразӕм. Сусӕгдзинад нӕм нӕй, махмӕ ис ӕргомдзинад. Мах Хуыдауы фӕдыл цӕуӕм, сыгъдӕг зӕрдӕ, Ома дӕ куысты мидӕг зӕгъын куырдадзы кусгӕйӕ? Ис нӕм, дӕ бӕлас аразӕм. Уый та у Нарты бӕлас. Уый фӕткъуы арвыста, Нарты бӕлас та уыдзӕнис. Мӕ кӕнӕм сывӕллӕттимӕ. Сывӕллӕттимӕ? О, скъоладзаутӕ ӕрбацӕуынц. Мӕ иумӕйагӕй кӕнӕм сыфтӕ. Мӕ уый дӕр хъуамӕ срӕза ӕмӕ йӕ афоны йӕ бынат ссардзӕнис. Ӕмӕ мах йӕ рӕстӕгыл равдисдзыстӕм. Раст. Стӕй ма кӕнӕм къонайы рӕхыс. Ирон адӕмӕн рӕхыс кӕддӕриддӕр хӕдзары тынг кадджын уыдис мӕ. Мӕнӕ тӕккӕ рӕхыс аразӕм, мӕнӕ гӕзат хӕрӕфырттӕн ис. Мӕ Црауы, Црауы фӕсивӕд кувынц зӕдты бардуӕгтӕн сӕ иуӕн Джермухӕн. Сырӕзыдис кувӕндон ӕртӕккӕ. Сӕ хистӕр Гӕззаты Вася йӕ цардамонд бирӕ уыд. Мӕ уырдӕм кӕнӕм рӕхыс, ракуывтам сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Мӕ архайӕм, фыдымбыл афтӕ. Хуыцау зӕгъӕд, йӕ бынат ссардзӕн уый дӕр. Бузныг. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, кувгӕ фӕкӕны. Ныртӕккӕ та ног азы фыццаг бонтӕ сты, ӕмӕ нӕ куывд, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ сабырдзинад куыд уа, куыд ралӕууа. Сымахӕн та бузныг, ацы изӕр нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй иу хатт ма рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтат ӕмӕ дзӕбӕх ут. Уӕ хорз хъуыддӕгтӕн та ӕвдисӕн куыд уӕм? Хорз хабӕрттӕ хӕссӕг у сымах дӕр. Бузныг. Мах та рахизӕм ладӕм. Нӕ уарзондӕр рекламӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕджы адӕмӕн сӕ цӕст ӕрхӕцыд цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр маргъыл уырыссагау ӕй хонынц Малая Поганка, зӕгъгӕ. Ахӕм номыл хуымӕтӕджы нӕ ныффидар йӕ дзидза кӕны кӕсаджы ад, стӕй, дам, кӕны зӕрдӕ кӕй нӕ зӕгъы, ахӕм тӕф. Хуызисӕг Фӕрниаты Константины фӕрцы ныр мах дӕр федтам цъиуӕн йе ддаг бакаст. Хӕдӕгай у бабызы нгӕс, ис ын чысыл бур цӕстытӕ, тынг тӕрсаг маргъ у. Адӕм ӕмӕ тугдзых цӕрӕгойтӕ йӕхи фӕархайы бафӕсвӕд кӕныныл. Йӕхи бахъахъхъӕнын ӕй куы бахъӕуы, уӕд доны бын йӕ бон фӕлӕууын у 30 секундмӕ ввахс. Тагъд ленк кӕнынмӕ дӕр ацы цъиуӕй сӕрӕндӕр нӕй. Орнитолог Юрий Комаров куыд загъта, афтӕмӕй Поганкӕйы Дзӕуджыхъӕуы арӕх нӕ фендзынӕ, ӕрмӕстдӕр фӕззӕджы. Уӕвгӕ та йыл адӕмы цӕст нӕ горӕты фӕстаг хатт ӕрхӕцыд 2016 азы. Ладӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойты хуымӕтӕджы не рхъуыды кодтам, нӕ? О, рӕстӕгӕй раст ӕмбарыс, фӕлӕ нӕ хъуыды фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Афӕдз цас амондджындӕр уыдзӕн, уый-иу бӕрӕг кодтой Цыкурайы фӕрдыгмӕ гӕсгӕ ӕрдӕбонӕй нӕ разныхасы куы загътам. Хуымӕтӕг нӕ уыдис, сӕрӕнӕй уыд ӕрмӕстдӕр калмы дзыхы. Ацы хӕзна хъуамӕ ӕцӕгӕлон адӕймаг уынгӕ дӕр ма фӕкодтай, уынгӕ дӕр ма фӕкодтаид. Цӕвиттон, ныр дӕр калмы дзыхӕй ист фӕрдыг бирӕты хӕдзӕртты ис, фӕлӕ уыдонӕн дӕр арф ӕфснайд у. Цымӕ нырыккон царды цыкурайы фӕрдыг исчи ссардта, Лада, куыд дӕм кӕсы? Уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, Аида, фӕлӕ калм ирон адӕмы цардимӕ куыд баст у, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ ныхас цымыдисаг рауайа, нӕ уазӕг та у зындгонд ахуыргонд, филолог, наукӕты кандидат, филологон наукӕты кандидат, этнограф Тменаты Дзерассӕ. Де зӕр хорз, Дзерассӕ. Уе зӕр хорз, дзӕбӕх ут. Ӕмӕ дӕ ногбоны, ног азы бонтӕ райдыдтой, афтӕ зӕгъӕн ис, зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ ма дын арфӕ кӕнӕм. Стӕй фехъуыстам, зӕгъгӕ, ацы аз мӕнӕ афтӕ скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ куы акӕсӕм, уӕд у калмы аз. Фӕлӕ дӕм мах цӕвиттоны тыххӕй нӕ бадзырдтам, радзур ма кал ӕмӕ ирон адӕмы цард ӕмӕ куыд баст сты, бирӕ таурӕгътӕ куы ис йемӕ баст. Ер афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ирон адӕммӕ калмы кой нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, уӕд уый раст нӕ уыдзӕнис. Цӕвиттоны хъуыддагӕй калм ахӕм цӕрӕгой у, уӕвгӕ мӕнӕ зындоны чи цӕры, уыцы цӕрӕгойтӕй у. Уый ма иуырдыгӕй хӕссы пайда, иннӕрдыгӕй та зиан. Уӕхӕдӕг ӕй хорз зонут, йӕ маргӕй йын пайда кӕнынц куыд низдзӕбӕхгӕнӕны тыххӕй, фӕлӕ йӕ маргӕй мӕлгӕ дӕр кӕнынц адӕм. Ирон адӕм никӕд кодтой Германа тигры аз. Ома скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Кӕфхъуындар аз кӕнӕ калмаз ахӕм теттӕ ирон адӕммӕ никуы уыдис. Фӕлӕ калмы хабӕрттӕ ирон адӕммӕ бирӕ ис, уымӕн кӕддӕр ын кодтой калмӕн Сӕ хӕдзӕртты дӕр цардис. Хер, зӕгъӕм, ӕз зонын ахӕм хабар, ӕмӕ, дам-иу ссады калм царди. Ӕмӕ-иу куы бацыдис ӕфсин, уӕд-иу калм иу фарсыл ахӕцыдис ӕмӕ-иу ссад систа ӕмӕ-иу ӕй рахаста ӕмӕ дзы хӕринаг скодта. Ома уый зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ калм чъизи нӕу, фӕлӕ сыгъдӕгдӕр у. Уый дӕр ма дзы и. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та хӕдзар хъахъхъӕны, зӕгъгӕ, афтӕ дзы дзырдтой. Ӕмӕ ахӕм таурӕгътӕ дӕр ис, алыхуызон таурӕгътӕ. Калмимӕ баст чи у, ирон адӕммӕ ахӕмтӕ ис. Зӕгъӕм, Джызӕлы царди Къубалты Дзыццыл. Ӕмӕ, дам, диссаджы хӕдзардзин адӕймаг уыди, кусӕг, бӕстон уыди йӕ хӕдзар иууылдӕр алцӕмӕй дӕр. Уӕд, дам, иу ахӕмы ма сфӕнд кодта йӕ хӕдзары уырыссаг пец самайын. Ӕмӕ пец куы амадтой адӕм, лӕгтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг, дам, сӕрдыгон уыдис ӕмӕ калм чи у, уый рабырыди. Хурмӕ рабырыди калм. Ӕмӕ бинонтӕ федтой ӕмӕ, дам, лӕгтӕ чи сты, уыдон чи белмӕ фӕлӕбурдта, чи сагоймӕ фӕлӕбурдта, ме нӕмынмӕ хъавыдысты, ома амарӕм ӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, уӕд куы ныхъхъӕлӕба кодтой, уӕд кусджытӕй чи сты, уыдон дӕр рауадысты ӕмӕ дзы иу афтӕ зӕгъ, ма йӕ амарут, ма йӕ амарут. Ӕмӕ голлаг раскъӕфта, ӕмӕ, дам, ӕй зӕртӕккӕ ӕрцахсдзынӕн. Ме голладжы сӕвӕрдта, ме афтӕмӕй дзы сӕ ссӕрибар кодта. Уыцы бон сын кусгӕ уыди фӕстаг бон, ӕмӕ сӕ мызд райстой, ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы цыдысты уыцы кусджытӕ, уӕд голладжы калм дӕр ахастой ӕмӕ ацыдысты. Иу мӕй бӕрц, дам, рацыди, ӕмӕ сӕ фос къубалтӕн иууылдӕр фӕрынчын сты цӕмӕйдӕр. Цыдӕр рын сыл сыстад ӕмӕ цагъды кӕнын райдыдтой. Хой фӕстӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ дӕр, дам, кӕмдӕр, уӕд та, дам, дзыццыл чи у, уый фӕцӕйцыдис ӕмӕ уӕрдонӕй ахаудта ӕмӕ йӕхи уӕззау цӕф ныккодта ӕмӕ, дам, хуыссӕнмӕ ӕрцыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ тыхстысты, фӕлмӕцыдысты, ай цы хабар у, цы бӕллӕхтӕ ныл цӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ ус ацыд кӕдӕмдӕр дӕснымӕ фӕрсынмӕ. Ӕмӕ йын дӕсны афтӕ зӕгъы, мӕнӕ, дам, уым афтӕ-афтӕ цыдӕр ӕддагон ӕцӕгӕлон адӕм уыди, ӕмӕ, дам, уыдон уын уӕ бынат хицау ахастой. Куыд, дам, ӕй ахастой нӕ бынат хицау? Калмы хуызы, дам, рацыди, ӕмӕ, дам, ӕй уый систа ӕмӕ йӕ ахаста. Ӕмӕ, дам, уый хой амоны, ӕмӕ уӕ хӕдзарыл бӕллӕхтӕ, уӕхиуыл дӕр бӕллӕхтӕ цӕуы. Ӕмӕ уын хуыздӕр гӕнӕн нӕй, уӕ хӕдзарӕй сыстут ӕмӕ ӕндӕр ранмӕ ацӕут. Ӕмӕ, дам, уыдон куы ӕрбацыд сылгоймаг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕрыхицауӕн радзырдта уыцы хабӕрттӕ, уый йын цы бацамыдта уыдон, ӕмӕ цӕгӕйдӕр сыстадысты ӕмӕ ацыдысты сӕ хӕдзарӕй. Афтӕ уыди ахӕм хабар. Ӕмӕ уыцы таурӕгъ нӕ фехъуыстат, фыййау куы ссардта быдыры калм-иу рабырдмӕ цӕвынмӕ хъавыдис, мӕ иу калм сыгъзӕрин хца сывӕрдта. Мӕ афтӕ цалдӕр хатты стот загъта, ӕвӕццӕгӕн, кӕцӕйдӕр схӕссы уыцы хца, мӕ йӕ амарон, мӕ мӕхӕдӕг ныббырон, зӕгъгӕ. Йӕ сӕр баййӕфта мӕнӕ ды куыд радзырдтай, афтӕ. Стӕй ма ис ӕндӕр хорз хабар та. Уым та афтӕ у, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зондзынӕ, Лисрийы Мӕсгуытӕй иуыл кӕй ис калмы ныв ӕмӕ Рӕмонты мӕсгуымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уый та уымӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ быдыры куы куыстой, уӕд сӕ сывӕллон баззад быдыры цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ айрох ис нӕ зонын, таурӕгъ ӕвӕццӕгӕн кӕд уый тыххӕй. Ӕмӕ сывӕллон куыдта, калмыл ӕртыхстис, нӕ йӕ амардта, фӕлӕ йын йӕ къӕдзил мӕнӕ соскӕйы хуызӕн йӕ дзыхы бакодта ӕмӕ сывӕллон рынцадис, афтӕмӕй сӕ ссардтой сывӕллонмӕ калмы. Дамодермӕ уыцы хӕдзары скодтой калмы ныв. Лисри уый Дарчиты хъӕуы. О, фӕлӕ дзы Рамонты мыггагӕй цыма уыдысты. Фӕлӕ йӕ ды кӕй радзырдтай, мӕнӕ ома калм, уый уыди ахӕм таурӕгъ дӕр ма ис, уӕртӕ уый та хабысты тыххӕй дзурынц, зӕгъгӕ, сӕ сывӕллон уыдонӕн дӕр афтӕ быдыр куыстой ӕмӕ, дам, сывӕллон авдӕны ныууагътой ӕмӕ калм чи уый ӕрбацыдис ӕмӕ сывӕллон йӕ къӕдзилы афтӕ дадта, зӕгъгӕ, ахӕм таурӕгъ дӕр ис. Ирыстоны уӕвгӕ бирӕ таурӕгътӕ ис, калмимӕ баст чи у, ахӕмтӕ. Ер мӕнӕ куыд загътон, ссады йӕ нывӕрдтой, зӕгъгӕ, Багъайтӕ, зӕгъгӕ, ис Дыгурмӕ ахӕм мыггаг. Ӕмӕ Хеодонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ссады уыди калм, ӕмӕ ӕфсин чи, уый кӕдӕмдӕр цыд ӕмӕ чындзӕн ныффӕдзӕхста, ма бацу уырдӕм, зӕгъгӕ, къӕбицмӕ ома ма бацу, къӕбицы уыдис ӕмӕ. Ӕмӕ, дам-иу ма бацу. Фӕлӕ чындз цымыдис уыд ӕмӕ бацыдис ӕмӕ ссадмӕ куы ныккаст ӕмӕ калм куы федта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, былысчъилтӕ кодта, стӕй йӕ уӕд цӕмӕйдӕр раппӕрста, ӕмӕ калм чи, уый лидзынмӕ фӕци. Уӕдмӕ фсин ӕрбацыдис ӕмӕ куы федтой, уӕд калмы фӕстӕ ацыдысты ӕмӕ, дам, къӕмынтырдӕм ацыди, чи у, калм. Ӕмӕ дон йӕ фӕстӕ цыдысты гуырмӕ цыдысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ кӕм ӕрбынат кодта, уым кувӕндон скодтой, абон дӕр, дам, уыцы кувӕндон уым ис. Цы диссаджы хабӕрттӕй нӕ О, стӕй цымыдисаг ма уыцы хъуыддаг у, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр кӕд мах ирон адӕм стӕм, уӕддӕр нӕ уырны, ома кӕцыдӕр мӕнӕ адӕм иуӕй-иутӕ гороскоптыл куыд ӕууӕндынц, зӕгъӕм афтӕ. Афтӕ Тагир мӕнӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕууӕндынц ууыл, ӕмӕ ног аз кӕй аз уа, ома цавӕр цӕрӕгой аз, уымӕ гӕсгӕ нӕхъӕн аз дӕр ацӕудзӕн. Ӕмӕ хир мын иуӕй-иутӕ цавӕр дзуаппытӕ радтой, махӕн нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ азылди нӕ сабырдзинады фӕзы ӕмӕ адӕмы афарста. Цавӕр фарст уыдис, Лада? Ома, 2025 аз калмы аз у, ӕмӕ йӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис? Мӕ куы зонин бӕргӕ, уӕд нӕ дзуапп раттин, фӕлӕ йӕ нӕ зонын мӕхӕдӕг дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цӕмӕй дуне гыццыл ӕрсабыр уа, сӕхимӕ ӕрцӕуой адӕм, бабыхсой кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕдзинад ссарой, ӕндӕр ма дзы уымӕй уӕлдай цӕмӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хуыздӕрмӕ. Чи цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, чи цӕмӕ. Ӕмӕ ды цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Ницӕмӕ. Мӕ зӕрдыл ницӕмӕй хӕст фӕуа тагъддӕр. Цӕмӕй ӕнӕниз уа. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы аз арвитӕм рӕсугъдӕй, хъӕлдзӕгӕй, ӕнӕнизӕй, стӕй цӕмӕй Ирыстоны тагъддӕр ӕрцӕуа сабырдзинад. Ӕвӕццӕгӕн, алы аз куыд фенхъӕлмӕ кӕсын, ныр дӕр исты хорздзинадмӕ, рӕсугъддзинадмӕ, сабырдзинадмӕ, стӕй ирон ӕвзаг дӕр арӕхдӕр куыд хъуыса нӕ республикӕйы, нӕ уынгты, уый дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Цӕмӕй ӕлдаримӕ нӕ бинонтимӕ сымбырдӕм, рӕстӕг аозӕм, окувӕм, сӕмӕ устӕрджӕбӕх бо. Ӕнӕзизӕн маст. Дзӕбӕхӕй алчидӕр фӕуӕд ацы хӕсты тыххӕй уадзмӕ фӕуӕд. Хорздзинӕдтӕ цӕмӕй уа, хӕдзармӕ цӕмӕй дзӕбӕх уа алкӕмӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ цы фӕнды, уыдон дӕр схӕст кӕнон. Мӕ ӕмбалисты иууылдӕр. Цӕмӕй нӕ дуне сабыр уа, иулӕй дзӕбӕх сӕрӕм, цӕмӕй махуыр дзӕбӕх уа. Бынӕрдӕбон ды куыд загътай, калм, дам, иуӕй дзӕбӕх кӕны, зӕгъ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Алисӕ кӕй бафарста, уыдон дӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, калм кӕй баххуыс кӕндзӕнис ирон адӕмӕн ӕмӕ сабыр дуне кӕй уыдзӕни. Калм уӕвгӕ ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй уӕд зондджын адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ зондджын цӕрӕгой у. Цӕмӕн афтӕ у, цӕмӕн афтӕ дзы зӕгъынц, уый нӕ зонын, фӕлӕ калм ма бавнал ӕмӕ дӕм нӕ бавналдзӕн. Тас дзы ма бауадз ӕмӕ дӕ уый дӕр уӕд афтӕмӕй, куыд фӕзӕгъынц, сабыр ныууадздзӕн, ницы хуызы дӕм бавналдзӕнис. Адӕймагӕй йӕхӕдӕг йӕхиуыл куы нӕ амидин кӕна, йӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у цӕгӕй дӕр, нӕ йӕ зонын. Фӕлӕ нӕ зонын, чи зоны, кӕд ӕцӕгӕйдӕр ахӕм сабыр цӕрӕгой у, уӕд уадз мӕ дуне сабыр уа. Ӕмӕ бӕстӕ адӕм чи сты, уыдон иууылдӕр куыд ӕрсабыр уой ӕмӕ сӕ знӕтдзинад дӕр цыдӕр куыд фӕуа, ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕндӕр. Стӕй сӕ бахатыр кӕлӕд, стӕй сӕ ӕвӕццӕгӕн уыйас ныртӕккӕ кӕй аз у, уый мӕт дӕр нӕй, фӕлӕ ӕцӕгдӕр сабырдзинад нӕ царды куы уа. Ермахырдӕбон гыццыл раздӕр куы ссардтаиккам уыцы видео, хорз уыдаид, нӕ телевизормӕ кӕстӕм дӕр ӕй равдыстаиккам, уӕвгӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ федтой, гыццыл лӕппу тас цы уый нӕ зоны, мӕ калм йӕ йӕ хӕдоны бынӕй систа ӕмӕ йӕ ӕвдисы, ома афтӕ нӕ зӕгъыс, ма йӕ бахъыгдар, мӕ уый дӕр нӕ бахъыгдардзӕн. Сывӕллон та сыгъдӕг уыд уымӕ, не мбары мӕ калм дӕр. Кӕмдӕрты Хоргалм сабыр у ӕмӕ фылдӕр ирон адӕм хӕдзары дардтой хоргалм. Сабыр у хоргалм, нӕ ед кӕны. Йӕ марг дӕр ницы давы, тых дзы нӕй йӕ марджы дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хӕдзар йе дардтой. Ӕппындӕр ахӕм тӕссаг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕй. Бирӕтӕ ӕндӕр канал ма къӕпп кодтой, сӕ кой дӕр сын тӕрсгӕ кӕнынц, афтӕмӕй та. Уӕлӕ Карсатетты рдыгӕй уым медианкӕтеттӕ ис ӕмӕ уыдон тынг маргджын кӕлмттӕ сты, кӕлмытӕ ӕмӕ тӕссаг сты ӕхай дӕр, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ уӕддӕр ахӕм заман йӕхи истӕмӕй хиза. Ды дӕхӕдӕг фӕтӕрсис, дӕ размӕ калм куы фӕуайд, уӕд? Ӕз дӕр калмы азгуырдтӕн ӕмӕ нӕ тӕрсын. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ федтон, хосы ссивгӕйӕ уӕд-иу федтон. Уыцы кӕлмытӕ ӕндӕр хуыргалм нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи кӕлмытӕ дӕр-иу федтон ӕмӕ сӕ-иу цӕмӕндӕр никуы фӕтарстӕн, никуы сӕ бахъыгдардтон. Мӕ уыдон дӕр нӕ бахъыгдардтой. Мах сывӕллӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу кӕрдзыны аздыстӕм доны былмӕ. Мӕ найгӕ-найгӕ кӕцӕйдӕр рабырыдис калм. Мӕ калм калм нӕхи фарс айстам, фӕлӕ дзы афтӕ нӕ никуы фӕтарстам. Мӕ дӕр фӕстӕмӕ бацыдис. Ӕцӕгӕн ӕй мах фылдӕр хъыгдардтам. Ир нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ иу цымыдисаг хабар ма нӕм ис, ме бакӕсӕм, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр Ода та ма кӕсӕн цӕстӕ дӕр бакӕнон. О, абон Индийы арвмӕ суагътой уӕлдӕфон кӕлмыты. Уый мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ сфӕлдыстадимӕ баст сты фылдӕр. Ныртӕккӕ мах цӕй кой кӕнӕм, уый нӕ фӕлӕ. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ саразынц ахӕм егъау фестиваль Индийы дӕр. Йӕ цӕй тыххӕй у Лада, уый та мӕм гӕсгӕ дӕр радзурдзынӕ. Афтӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй ӕз радзурон? Уымӕн ӕмӕ хур цӕгатаг. Хуымӕтӕджы нӕ саразынц егъау фестивальтӕ сӕ номыл нӕ, ӕрхур цӕгатаг ӕрдӕгкъоримӕ куы рахизы, ома зымӕг уалдзӕгӕй ивын куы райдайы, уӕд Индийы дӕр саразынц гӕххӕттын кӕлмыты фестиваль. Канд ӕрдзон фӕзынды тыххӕй нӕ ис, нӕ, фӕлӕ ис ма йын сфӕлдыстадон нысан дӕр. Алыхуызон, куыд дӕргъӕй, афтӕ уӕргъӕй кӕнӕ хуызӕй, тар, ирд ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр гӕххӕттытӕй конд кӕлмытӕ арвыл куы сӕмбырд вӕййынц, уӕд адӕм дисы бафтынц, раст сӕм тӕхгӕ цъиуты хуызӕн фӕкӕсынц. Уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон Индийы ма ацы уӕлдӕфон кӕлмытӕн ис сӕрмагонд музей дӕр Ахмедабады. О, ахӕм цымыдисаг хъуыддаг ма ис. Тӕккӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ бирӕ куы уарзынц уыцы уӕлдӕфон кӕлмыты. Ды дӕхӕдӕг сабийӕ никуы кодтай ахӕм уӕлдӕфон Ӕз никуы кодтон, фӕлӕ мӕ кӕстӕртӕн кодтон. Мӕхицӕн нӕ, уыдон, уыдон згъордтой, фӕлӕ ӕз нӕ. Федтат, цас цымыдисаг цаутӕ ис калмимӕ баст? О, бирӕ, алыхуызӕттӕ. Герма мах адзуриккам, фӕлӕ рӕстӕг нӕй Цыкурайы фӕрдыгы тыххӕй. Уый йӕхӕдӕг бынтон диссаг куы калмы дзыхӕй ист ӕмӕ иу адӕм мӕнӕ иуӕй-иу ӕртхурон скодтой рагзаманты нӕ фыдӕлтӕ. Дзерассӕ, мах рдӕбон уӕвгӕ цӕуыл дзырдтам, уый зоныс. Ног бон, дам-иу райдыдта нӕ фыдӕлтӕм цыппурсы мӕй бон-иу даргъдӕр кӕнын куы райдыдта, уӕд уый зон, уый афтӕ уыны. Ӕмӕ-иу уӕд скодтой ӕртхурон дӕр ӕмӕ дзы-иу бавӕрдтой ӕвзист ӕхца. Ӕмӕ-иу кӕм ӕрхауд, уый-иу уыдис амондджын адӕймагыл нымад. Уымӕй дарддӕр та ма калмы дзыхӕй-иу цы фӕрдыг ссардтой, цыкурайы фӕрдыг, уымӕй та-иу кастысты сӕ фидӕн куыд уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ Токаты Асӕхжан Алихан куыд ныффыста, мӕнмӕ цыкурайы фӕрдыг ныр ис, ӕдзух вӕййы мӕнмӕ цыкурон. Уый нӕу зӕххон, уӕларвонтӕй нӕ дзурдзынӕн дарддӕр. Цӕвиттоны хъуыддагӕй иу рӕстӕджы уӕд сӕрмагондӕй ӕз ныффыстон цыкурайы фӕрдыджы тыххӕй. Суанг ма кино дӕр систой. Хъуыссӕты Зӕлинӕ кино Артуримӕ Албегаты. Вот, мӕ уым дӕр архайдтон уыцы ӕрмӕджытӕ иууылдӕр бӕрӕг уыдысты. Цал цыкурайы фӕрдгуытӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕмӕ. Афтӕ зӕгъынц, зӕгъӕм, ӕз хӕссын ахӕм дӕнцӕг хъӕдгӕройнаг сылгоймаг уаргӕ уарыны рӕстӕг сӕ хӕдзармӕ фӕцӕйзгъордта ӕмӕ куыд згъордта, афтӕ йӕ фындзрагъыл цыдӕр йӕ сӕмбӕлди ӕмӕ уый ӕнхъӕлдтан уарыны ӕртах. О, ӕртӕхтӕ исты, зӕгъгӕ. Стӕй йӕ къӕхты бынмӕ ӕркаст ӕмӕ дур, фондз дуры уыдысты. Мӕнӕ, дам, йӕ лӕппу афтӕ зӕгъы, мӕ стыр ныхыйӕстӕ, дам, зӕгъгӕ, ома сӕ афтӕ бацамыдта. Ӕмӕ уыдон сӕхимӕ бахастой. Ӕмӕ ӕрмӕст уыдысты морӕ, морӕ дуртӕ уыдысты фондз дуры, ӕмӕ сӕ бахаста, уый уӕларвӕй ӕрхаугӕ уыдысты. Фӕлӕ вӕййы калмы, калммӕ чи вӕййы, калмӕн йӕ дзыхы дӕр вӕййы, рахӕссы йӕ ӕмӕ иннӕ кӕлмытӕ расурынц, дам, ӕмӕ цӕмӕй йын ӕй байсой, уый тыххӕй. Уый тыххӕй та мын радзырдта иу ӕллӕгираг, Уый та афтӕ радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ хицау афтӕ бамбӕлдис ахӕм рӕды кӕлмытыл ӕмӕ федта уыцы дур ӕмӕ йӕ байсынвӕнд скодта ӕмӕ байста дур ӕмӕ цы лӕдзӕгӕй йӕ байс раппӕрста нӕ йӕхимӕ, уыцы лӕдзӕг дӕр, дам, ӕппарӕн нӕй, уым дӕр ма цыдӕр тых вӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, уый дӕр ахъаз у ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ бахаста уый дӕр. Фӕлӕ, куыд ын зӕгъын, вӕййы урс, вӕййы, чи дзы ӕхсыр вӕййы, чи ӕндӕр бӕркады, алкӕцыйӕн дӕр дзы сӕрмагонд нысан и цыкурайы фӕрдгуытӕй. Алыхуызӕттӕ сты. Фӕлӕ сӕ ӕвдисӕн нӕй ӕцӕгӕлон адӕмӕн. Гъер нӕ тӕккӕ дӕле чи ис, не рвадӕлтӕ цардысты, уыдонмӕ уыди цыкурайы фӕрдыг. Ӕз ӕй абон дӕр нӕ зонын, цы хуызӕн сын уыди йӕ уый. Никуы йӕ федтон. Фӕлӕ-иу сӕм ӕрбацыди се рвад чъылдыммӕ, сӕ чъылдыммӕ царди, ӕрваджӕгӕ уыцы хӕдзарӕй ацыди. Ӕмӕ-иу ӕрбацыдис ӕмӕ-иу ӕй хой ӕхсыры ныннадта. Ахӕм къоппы вӕрд уыдис, къоппы хуылфы бӕмбӕг, бӕмбӕджы хуылф цыллӕ ӕмӕ хьосы едыл. Ӕмӕ иуӕй систа, ӕхсыры иуӕй ныннадта хуымӕтӕджы нӕ, хъуамӕ йын скодтаид ӕнӕмӕнг ӕртӕ чъири, куыд вӕййы алцы, ӕгъдау ын скодта. Ӕмӕ-иу ӕм бакуывта, ӕмӕ афтӕмӕй уый фӕстӕ ныннадта, ӕмӕ-иу ӕй сывӕрдта фӕстӕмӕ иннӕ азмӕ. Иннӕ азмӕ вналӕн ӕм нӕ уыди. Ноджы ма йӕ ахӕм хабар фыссы Гуыриаты Гагуыдз уыди ахӕм разагъды лӕг нӕ, ӕмӕ йӕ уый дӕр ӕй фыссы, уыдонмӕ дӕр уыдис, ӕмӕ, дам-иу йӕ фыды фыд чи у, уый-иу сывӕллӕтты сымбырд кодта ӕмӕ, дам, уӕладзыг ӕдылӕвӕрд уыдис, ӕмӕ-иу сывӕллӕттимӕ ссыди, уый дӕр ӕртӕ чъириимӕ, бӕгӕныимӕ афтӕ ссыдис, ӕмӕ-иу скуывта, стӕй-иу уӕд систа йӕ ӕмӕ-иу ӕм акаст, ӕнӕмӕнг ӕм акӕсын хъӕуы, ӕмӕ дзы-иу кӕд исты тӕлмытӕ уыди, нӕ, уӕд уый нысан кодта, ома сабыр кӕй нӕ уыдзӕни, исты фыдбылыз кӕй уыдзӕн, ома сӕ зыдтой, уыдон чи зыдта, ахӕм адӕм уыдысты. Ӕз куы акӕсин, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ базонин, уымӕн мӕ ницы мбарын. Нӕ, фӕлӕ уыдон зыдтой, ӕмӕ уӕм акастис, федтай уой, ӕмӕ уой фӕстӕмӕ ныннадта уый дӕр, ӕмӕ уой уый дӕр афтӕ рӕсугъд фӕстӕмӕ сыгъдӕджы бафснайдта. Уӕдӕ мӕ нӕ ныхасы кӕрон фӕнды зӕгъын, цӕмӕй кӕд искӕмӕ цыкурайы фӕрдыг ис, уӕд ын бацамона, сабыр дуне кӕй ралӕудзӕнис ацы аз хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕмӕ дунейы сабырдзинады мах кӕй кӕндзыстӕм нӕ хъуыддӕгтӕ, нӕ дзуринӕгтӕ. Уӕвгӕ та Дзуринӕгтӕ нӕм бирӕ ис, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Дзерассӕ уыдзӕн ма нын фембӕлд. Дӕ хъуыдытӕ та ӕнӕмӕнг хъуамӕ газетты дӕр ныммыхуыр кӕнай. Газетты тыххӕй та нын дарддӕр уыдзӕнис нӕ фембӕлд. Мыхуыртӕ дӕр сты, афтӕ зонынц адӕм. Мыхуыр дӕр сты. Фӕлӕ ныртӕккӕ газеттӕ стӕм адӕм фыссынц, ӕмӕ уый тыххӕй ныртӕккӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы аныхас кӕнын 2-5 минут фӕстӕ рекламӕ куыддӕр фӕуа, афтӕ дзурӕм газеттӕ рафыссыны кампанийы тыххӕй. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ кӕй цӕрӕм ӕмӕ фылдӕр интернетӕй кӕй пайда кӕнӕм, уый дызӕрдыггаг никӕмӕн у. Фӕлӕ ма нӕм уӕддӕр ис ахӕм цӕрджытӕ, сӕ хӕсыл Ирыстоны сӕйрагдӕр газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыныл чи нымайы. Дзӕгъӕлы нӕ ныхас мыхуыры фӕрӕзтимӕ нӕ бабастам, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын 2025 азы фыццаг ӕмбисӕн газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани. Цымӕ ацы хатт та цас иузӕрдион разындысты адӕм периодикон мыхуырыл? Цымӕ ацы аз исты ивддзинӕдтӕ фӕзындис газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампанийы, уый дӕр базондзыстӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ зонгӕ хабӕрттимӕ та зонгӕ сты нӕ уазджытӕ газет Северная Осетия-йы сӕйраг редактор Битарты Маринӕ ӕмӕ Мӕздӕджы районы информацион рауагъдадон центры хистӕр уацхӕссӕг Бӕзыты Ларисӕ. Уый зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Цал боны ма баззад, цӕмӕй мӕнӕн газеттӕ чи нӕма рафыста, уыдон ма баййафой ӕмӕ рафыссой. Уыдонӕн кӕдфӕнды дӕр ис барлӕвӕрд, цӕмӕй газет рафыссой. Фысгӕ кӕнӕд газет. Афтӕ у ныртӕккӕ? Дыккаг бон дӕр уыдзӕнис газет йӕ хӕдзары. Ома кӕд раздӕр уыдис ӕмгъуыд компанимӕ ныгер фӕцис, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ афтӕ скодтой. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Фӕлӕ гер, зӕгъӕм, бирӕтӕ рафыссынц, зӕгъӕм, февралы мӕйӕ кӕнӕ уый кӕнӕ мартъийӕ, афтӕ дӕр рафыссынц. Уый ацы азӕй скодтой уыцы ног? Кӕдфӕнды дӕр афтӕ уыди. О. Зын зыдтон. Лада, мӕн фӕнды, мӕн афтӕ тынг-тынг мӕ фӕнды равдисын. Мӕнӕ цы фарст сарӕзтам, уый, фӕлӕ уымӕй размӕ уал нӕ уазджытӕ бафӕрсӕм. Сымахмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ мӕнӕ гъер газеттӕ ӕмӕ журналтӕ афтӕ арӕх цӕуын нал фыссынц? Мӕнӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ ӕрфарст дӕр ма равдисын, уал сымахӕй райдайӕм. Сӕ цӕфыл ма сын цӕхх акодтай. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телеуынадмӕ газеткӕсджытӕ. Чи зоны ма исчи зӕгъа, мӕнӕ та газеттӕ рафыссыны тыххӕй дзурынц. О, фӕлӕ афӕдз дыууӕ хатты куы райдайы газеттӕ рафыссыны рӕстӕг, уӕд та ногӕй, уӕд та сног вӕййынц Уӕрӕсейы пост ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ сывзӕрдис, уыдон. Риссаг фарстатӕ ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр ӕз бахахх кӕнын, уый ӕрмӕст нӕ республикӕйы мыхуыры фӕрӕзты риссаг фарста нӕу, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы. Чи зоны ма исчи зӕгъа, ӕмӕ уӕхӕдӕг та цы архайут, уымӕн дӕр ратдзынӕн дзуапп. Махӕй кӕнгӕ цы у? Махӕй у аразгӕ ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг. Йе рзӕгъӕм афӕдзы ӕрдӕгмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн газет «Северная Осетия». Йӕ аргъ у 1100 иу мин ӕмӕ ассӕдӕмӕ соммӕ ӕввахс. Йер уыдонӕй фӕзӕгъӕм ӕй алы хатт уыцы фарстайыл куы фӕдзурӕм, уӕд 300 соммӕ ӕввахс газет Северной Осетии. проценты дӕр не сты. Не сты. Ӕмӕ мах нӕхи аргъыл уӕлӕмӕ нӕ хӕцӕм, ныр дӕс, чи зоны ма 15 азы. Ох, уӕдӕ газеткӕсӕгӕн бынтон зынаргъ ма уа. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ахӕм фӕлтӕрддзинадыл архайӕм ӕмӕ йыл кусӕм, мах ӕй афтӕ хонӕм, корпоративная подписка, зӕгъгӕ. Уый цы у? Куыстуӕттӕн ӕй ӕрдӕгаргъыл редакцийы уылты рафыссӕм ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг нӕхи фӕрӕзтӕй ласӕм уыцы куыстуӕттӕм. Афтӕмӕй мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн, рафыста газет авторедакцийы уылты Росгвардийы разамындӕн ӕмӕ уартӕ Маркусайы уынгыл ис лӕвӕртты дукани, йӕ хицау Абайты Ларисӕ. Уый дӕр афтӕ рафыста. Махӕй нӕхӕдӕг ласӕм, фӕлӕ ам дӕр дзы махӕн ницы пайда ис. Марина, мӕнӕ компани куы райдайа, уӕд цыма сымахӕн вӕййы мӕнӕ уыци-уыци, цыма ма нын ӕй уыйбӕрц адӕм рафысдзысты, ӕви фылдӕр фӕуыдзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тырнут фылдӕрмӕ, ӕви къаддӕр. Цыбырӕй мын зӕгъ, цас рафыстат, что нын Лариса дӕр дзуапп радта? Ӕз дын ӕй цыбырӕй зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, афтӕмӕй махӕн фароны раздӕры полугодий нын цы тираж уыди, уымӕй бирӕ нӕ фесӕфтам. Цыбырӕй нӕ рауайдзӕни. Ӕмӕ ма цы зӕгъын фӕнды? Бузныг ма мӕ зӕгъын фӕнды нӕ газеткӕсджытӕн, уымӕн ӕмӕ мын ис мӕнӕ ныртӕккӕ уавӕр комкоммӕ эфиры. Телефонӕй дӕр нӕм дзурынц, цӕугӕ дӕр нӕм кӕнынц, фыстӕджытӕ дӕр фыссынц ӕмӕ зӕгъынц, газет нын у цымыдисаг, хъӕуы нӕ. Афтӕмӕй абон уымӕ уый тыххӕй мын ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Бӕлвырд нӕм абон ӕрбадзырдта нӕ иузӕрдион газеткӕсӕг Печенкина Таисия Ивановна. Цӕрӕнбонты хъомыладон куыст чи фӕкодта ӕмӕ бӕрнон куыстыты, бӕрнон бынӕтты чи фӕкуыста, ахӕм сылгоймаг. Мӕ загъта, Мӕнӕн нӕу мӕ бон ӕнӕ газет. Ӕмӕ йӕ рафыссын, ӕмӕ, зӕгъы, изӕрӕй куы рацӕуын, газет ӕрбахӕссон, уӕд сыхӕгтӕй уынджы чи вӕййы, уыдон мӕ алыварс февзӕрынц ӕмӕ мын газет фӕисынц, бакӕсӕм ӕй. Машинӕй цӕстуарзонӕй дӕттын. Чи зоны, мӕ мӕнӕн у мӕ бон рафыссын, уыдонӕн та фадат нӕй, зӕгъгӕ. Уый уый тыххӕй зӕгъын, мӕ йын бузныг, уый уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ кӕд ӕмӕ ис уыйбӕрц проблемӕтӕ постимӕ, афойнадыл ӕй нӕ хӕссынц, йӕ аргъ у бӕрзонд, уӕддӕр газеткӕсджытӕ рафыссынц. Иу хъуыддаг у республикӕйы сӕйраг газет рафыссын нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, Мӕздӕджы районы, дӕрддзӕф районы, куыд у хабар? Гьер 2012 азӕй куы райсӕм, уымӕн ӕмӕ уыцы азӕй райдыдта Уӕрӕсейы почтӕ йӕ ӕргътӕ уӕлӕмӕ хӕцын. Ӕмӕ уӕд нӕ тираж уыди 8 минӕй фылдӕр, мӕнӕ гьер 3 минмӕ нын ӕрхаудта 12 азмӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы 12 азы ӕмбӕрстам ӕй, цы дзы уыдзӕни, уый, ӕмӕ дарддӕр ӕмӕ цыдӕр фӕрӕзтӕ агуырдтам, куыд куыд нӕхи куыд дарӕм, куыд кусдзыстӕм, афтӕ ныллӕг куы хауа нӕ тираж уӕд. Абон почтӕйы рафыссын мӕздӕггаг фидиуӕг у минмӕ хӕстӕг 994 сомы. Ӕмӕ уыдонӕй почтӕ махмӕ фӕстӕмӕ рарвиты 16%. Ӕфтиаг. Нӕхи фӕстӕмӕ нын раздахы уыдон. Ӕрмӕстдӕр исы почтӕ, мӕнӕ йӕ кӕй бахӕццӕ кӕны, чи йӕ рафыста, уыдонмӕ уый. Ӕмӕ махӕн дӕр ис нӕхи фӕрӕзтӕ, куыдӕй парахат кӕнӕм нӕ газет, фылдӕрӕй куыд парахат кӕнӕм. Уыцы корпоративон ӕрфыст у рагӕй махмӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ нӕ районы хицауад дӕр, стӕй хъӕутӕ ӕмӕ горӕты хицауад дӕр ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, культурӕйы кусджытӕ, уыдон иууылдӕр фыссой газет. Стӕй ма ноджыдӕр нӕм ис стыр дуканитӕ. Мӕнӕ нӕхи, мӕнӕ федералон кӕй хонынц, уыдон нӕ, фӕлӕ нӕхи дуканитӕ. Ӕмӕ уым уыдон дӕр ӕлхӕнынц махӕй газет, зӕгъӕм, 200 экземпляры алы рауагъд дӕр райсынц ӕмӕ йын бафидынц ӕхца, йӕхи аргъ нын куыд у, уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ йӕ сӕ ӕлхӕнджытӕн лӕвар дӕттынц. Чи сӕм ӕрбацӕуы ӕлхӕнӕг, уыдонӕн ӕй лӕвар раттынц. Сымах район хуыздӕр рауадис сӕ хъуыддаг. Фӕстӕмӕ рахизӕм ӕрфарстан ӕмӕ ферох. Бакӕсӕм, цыма Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм растдӕр зӕгъгӕйӕ, газеттӕ рафыстой ӕви нӕ рафыстой, стӕй кӕд нӕ уӕд цӕуын, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фарст уыдзӕн. Наа. Цӕуылнӕ? Алцыдӕр телевизорӕй базонӕм, цӕмӕ фӕкӕсӕм, уый. Фехъусӕм хабӕрттӕ. Газеты ӕргътӕ уӕлӕмӕ систой ӕмӕ это не всем, куыдӕй зӕгъон, алчидӕр йӕ бон нӕу балхӕнын алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй, уый тыххӕй нал исӕм. Раздӕр цавӕр газеттӕ рафыстай? Соцсети в основном истон. Ӕртӕккӕ та ницы. Ӕрмӕстдӕр деду фыста, фӕлӕ амарди. Ничуал нӕ фӕфыссы. Афтӕ кӕддӕрты ма кӕсгӕ ма сӕ фӕкӕнӕм, иттӕн фысгӕ нал. Раздӕр ма бабумӕ деду кастысты газет Рӕстдзинад, Северная Осетия. Ӕртӕ ничиуал кӕсы. Мӕ дада-иу рафыста газеттӕ, фӕлӕ йе ртынг зынаргъ сты, нал фӕфыссы. О, мӕ бабу рафыссы сӕуӕхсид газет. О, рафыссӕм Рӕстдзинад ӕмӕ Правда. Ӕз журнал программа балхӕнын ис. Терек балхӕнын очень тагъд-тагъд. Мӕнӕуи газеттӕ нӕ рафыссын? Нӕ. Цӕуылнӕ? Ну, не хочу, нӕ мӕ фӕнды. Рафыссын газеттӕ, хо. Ӕрфедта там фылдӕр куыд уаид, хистӕртӕ кӕмӕ ис, уыдон фыстой, кӕстӕртӕ ныр нал фыссынц, уый тыххӕй ма сын газеттӕ баивтой гаджеттӕ. Чидӕртӕ та загътой, ома. Зынаргъ кӕй у, уый тыххӕй нал фыссынц. Ну, зынаргъ кӕй у, бамбарын кодтам. Сымах аххос нӕу, уый почтӕйы лӕггӕдтӕ сты. Уӕвгӕ нӕ дзурдзыстӕм абон ууыл дӕр, ӕмӕ почтӕ бирӕ фӕрӕзтӕ райсы, фӕлӕ постхӕссӕгӕн нӕ фиды, газеттӕ чи бахӕццӕ кӕна адӕймагмӕ, уый дӕр нӕ вӕййы. Уыдоныл мах ныхас кодтам иумӕ дыууӕ хатты нӕ, айразмӕ ма Юра Рӕстдзинады сӕйраг редактор Фидараты Юра махмӕ уыд, уый дӕр ууыл дзырдта. Фӕлӕ цымӕ бафӕрсын фӕнды, ай дӕ зоныс, ай ды дӕр махмӕ титртӕ куы фыстам, уӕд редакци Мӕздӕджы вестник, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ нын загътай, ома центр, нӕ? Цӕмӕ ссисты центр? Уыдон уыдысты махӕн районы муниципалон куыстуӕтты редакци. Уым уыдис иу газет Мӕздӕггаг фидиуӕг, стӕй уыдис районы администрацийы дӕр къуыри иу хатт чи цӕуы, ахӕм газет Время события документы, ӕрмӕстдӕр уырыссагау цыдис. Стӕй хицӕнӕй уыди Мӕздӕджы рагон типографи. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр уыдысты муниципалон куыстуӕттӕ ӕмӕ сӕ 2013 азы баиу кодтой иу иумӕйаг рауагъдадон центры. Ӕмӕ уыйадыл фӕкъаддӕр ис нӕ аргъ. Фӕкъаддӕр ис. Нӕ куыст дӕр фӕсӕрӕндӕр стӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ну, кусджытӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Фӕкъаддӕр сты, специалисттӕ дӕр нӕм фӕкъаддӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр ӕппынкъаддӕр цас нӕ хъӕуы, уыйас нӕм ис кусджытӕ, специалисттӕ хӕссӕм. Алы ран дӕр ис ахӕм проблемӕ, мӕнӕй кадртӕ, зӕгъгӕ. Ермахмӕ дӕр типографийы чи кусы, уыдон сӕ цӕрӕнбон бирӕ, алы бон дӕр сын кувӕм, ӕгайтма кусынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм специалисттӕ нал и. Германы Дзӕуджыхъӕуы уыди кӕддӕр полиграфион училище нӕ, ӕмӕ уым дӕр ахуыр кодтой. Ӕмӕ нӕм ныр ахӕм специалист нал уынӕм. Махмӕ чи кусы, уыдон уыцы училище фесты кӕддӕр каст. Стӕй цалцӕг чи кӕна нӕ аппаратурӕ, ахӕм дӕр стӕм у, ахӕм специалист. Ӕмӕ сӕ фӕагурӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй райдайӕм ӕмӕ суанг дӕлӕ Стъараполтеттӕм афардӕг вӕййӕм. Редакцийы куыстыл куы дзурӕм, уӕд ирон ӕвзагыл уӕм чи фыссы, ахӕмтӕ ис? Мӕнӕ мӕхӕдӕг фыссын. Иунӕгӕй се ппӕтыл хӕссыс. Кӕсӕг нӕ куы уаид, кӕсӕг. Йеддӕмӕ фыссӕг ссардзыстӕм. Фыссӕг ма ис, нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр дзӕбӕх архайынц, фӕлӕ Германы хистӕр кар чи сты, уыдон дӕр фӕзӕгъынц, мах скъолайы ирон ӕвзаг нӕ цыдыстӕм, мӕ кӕсын нӕ зонӕм. Нӕуи хъусӕм, нӕуи хъусӕм нӕ телеуынадмӕ, музыкӕмӕ, радиомӕ, ӕмӕ уыдон ӕмбарӕм, нӕхӕдӕг дзурӕм, фӕлӕ кӕсыныл ахуыр нӕ нӕ кодтой, зӕгъгӕ. Герой ӕнӕхъӕн фӕлтӕр уыдысты. Германӕй хистӕр чи уыди, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ныр сӕ кӕстӕртӕ, сӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ дӕр скъолайы чи ахуыр кӕны ирон ӕвзаг, уыдонӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуысхъом нӕ вӕййынц сӕ ныййарджытӕ дӕр, сӕ нанатӕ дӕр, ӕмӕ уый у хъыг. Фӕлӕ уӕддӕр архайын хъӕуы ӕмӕ ӕвзаг ӕнӕмӕнгӕй ис дыккаг ӕвзаг Мӕздӕджы районы газеты ирон ӕвзаг. Махӕн, Лада, ды мемӕ сразы уыдзынӕ, нӕ уацхӕсджытӕ ӕппынӕдзух цӕттӕ сты ӕрмӕджытӕ исынмӕ, ӕмӕ та ацы хатт дӕр Ӕлборты Алисӕ атезгъо кодта нӕ республикӕйы цалдӕр редакцимӕ бацыдис ӕмӕ йын цы бантыстис, уый та ныртӕккӕ мӕнӕ равдисдзысты нӕ режиссертӕ. Периодикон мыхуыры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстаг азты газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани зындӕрӕй цӕуын райдыдта. Бӕттынц ӕй бӕстӕйы экономикӕимӕ. Цард куыд зынаргъдӕр кӕны, афтӕ фылдӕр кӕны мыхуыр рафыссыны аргъ дӕр. Уый аххосӕй тираж фӕкъаддӕр вӕййы. Газет «Рӕстдзинад»-ы сӕйраг редактор ӕрвылбон дӕр ӕрӕмбырд кӕны уацхӕсджытӕ ӕмӕ семӕ номырыл ӕрдзуры. Ис ын фыццаградон хӕстӕ. Газет хъуамӕ ӕххӕст кӕна 100 азы размӕ дӕр цы нысантыл куыста, уыдон. Стӕй хъуамӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ республикӕйы царды хабӕрттӕ алы ирон хӕдзармӕ дӕр хӕццӕ кӕна мадӕлон ӕвзагыл. Раст зӕгъгӕйӕ, йӕ фӕстаг азты ӕрмӕст рӕстдзинад нӕ иннӕ газеттӕ дӕр уыйбӕрц нал фыссынц адӕм. Йӕ аххосӕгтӕ дӕр ын зонӕм. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр адӕм нырыккон фӕрӕзтӕй пайда кӕнынц, мӕнӕ гаджеттӕ кӕй хонынц, уыдӕттӕй пайда кӕнынц. Фӕлӕ мах абон нӕ газеттӕ куы ферох кӕнӕм, уӕд райсом Ирыстон гаджеттӕм кӕсдзӕн. Фӕсивӕдон газет «Слово» рацӕуы иу къуыри ӕртӕ хатты. Йӕ тираж 1639 экземпляры. Фыдӕбоныл кӕнынц сӕ дӕсныйадыл ӕнувыд кусджытӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты ӕхсӕн фӕсивӕдон газет «Слово» зӕгъӕн ис ӕмӕ ахсы бӕрӕг бынат. Уарзынц ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алы кары адӕм. Фӕлӕ сӕм, хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕг афойнадыл нӕ хӕццӕ кӕны. Уымӕй уӕлдай ма йӕ рафыссыны аргъ дӕр фӕфылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хаттӕй-хатмӕ нӕ тиражы хабӕрттӕ вӕййынц зынтӕй цӕуынц, уымӕн ӕмӕ почтӕйы аргъ уый алы хатт фӕфылдӕр кӕны. Сӕ аргъ махӕн та нӕ аргъ куыд уыди 15 азы размӕ, афтӕ у, фӕлӕ уыдонӕн та хаттӕй-хатмӕ фӕфылдӕр кӕны ӕмӕ бирӕтӕн дзы сӕ дзыпп нӕ амоны, цӕмӕй дзы рафыссой республикӕйы газеттӕ. Махӕн дӕр Йосо авари кундагу авӕрстам, кӕй зӕгъын хъӕуы, стӕй ма дзы мӕнӕ абоны бон мӕнӕ интернет сыфтӕ чи сты, уыдонӕн тынг къуылымпы нӕ кӕнынц. Ну, цӕмӕй дзы фӕхуыздӕр уа, уый мӕмӕ гӕсгӕ уый хъуамӕ дзы мӕнӕ паддзахӕн фӕкӕсой дзӕбӕх. Газет «Северная Осетия»-йы мыхуыр фӕкӕнынц мидисджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Йӕ сӕйраг редакторы хӕдивӕг Александр Торины ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныртӕккӕ адӕм тынг зын уавӕры сты, уӕддӕр ирыстойнӕгтӕй бузныг у. Газет ӕмхуызонӕй кӕй рафыссынц, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма редакцийы кусджытӕ архайынц газет рафыссынӕн ног гӕнӕнтӕ аразынӕн. Сӕ фӕндты ис, цӕмӕй раздӕрау адӕмӕн уый сӕ бон киоскты бакӕнын дӕр уа. Мы находимся... Мах иумӕйагӕй архайӕм канд Цӕгат Кавказы регионты сӕйраг редактортимӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕрӕсейаг газеттӕ ӕмӕ журналты редактортимӕ дӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ, мах ахӕм зын уавӕры не стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый баст у нӕ адӕмы культурӕйы бӕрзонд ӕмвӕзадимӕ. Ӕххуыс ма нын кӕны уый, ӕмӕ газет «Северная Осетия» фылдӕр кӕсынц карджын адӕм, уыдонӕн та се рвылбоны цард ӕнӕ газетӕй ад нӕ кӕны. Нырыккон дуджы дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыд интернет. Уымӕ гӕсгӕ газеттӕн ӕмӕ журналтӕн фӕзынди сӕхи сайттӕ. Сӕ фӕрцы фӕсарӕнты цӕрӕг ирон адӕм бакӕсынц ӕппӕт ӕрмӕджытӕ дӕр. Мыхуырон продукцийы кусджытӕ архайынц рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл, фӕлӕ раздӕрау сӕ фидӕн аразгӕ у тиражы бӕрцӕй. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгыл-ы». Хъуыды ма кӕнут, иу зындгонд кинонывы афтӕ куы загъта, тагъд телеуынынад бӕстӕ сыхгӕндзӕнис, ӕрмӕстдӕр уыдзӕн ӕрмӕст телеуынынад, театрмӕ ничуал цӕудзӕнис. Нырма махӕн фарста ис. Уымӕй тӕрсут ӕмӕ тагъд ӕрмӕстдӕр гаджеттӕ кӕй уыдзысты, газеттӕ кӕй баззайдзысты аууоны? Нӕ, ӕз кӕдфӕнды дӕр дӕн уыцы хъуыдыйы ныхмӕ, фӕлӕ ныр, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ зӕгъон, ма интернет фесӕфдзӕни, нӕ бӕззы. Нӕ, афтӕ дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ ног технологиты рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернетӕй ис стыр пайда, пайда кӕнӕн дзы ис. Фӕлӕ газеттӕ никуы фесӕфдзысты. Кӕсут-ма, 1885 азы рацыди фыццаг газет. Раст зӕгъыс, уӕд радио фӕзынди мӕ загътой, газеттӕ нал уыдзӕни, уӕд телеуынад фӕзынди, фӕлӕ кӕд ӕмӕ интернеты абон ис бирӕ информаци, ӕбӕлвырд информаци, чифӕнды дӕр баппардзӕни дзырдӕппарӕн ӕнӕбындурӕй. Факттӕ, факттӕ дзы нӕ вӕййы, нӕ вӕййынц афтӕмӕй. Уӕд газеты та, цалынмӕ газет мыхуыры рацӕуа, уӕдмӕ уыцы информаци цал хатты баййафы каст? Ӕмӕ дзы вӕййы бындурон, бӕлвырд бӕрӕг факттӕ. Уымӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ уыцы интернет куы байгом кӕнай, уӕд дзы уыйбӕрц информаци уыдзӕни газеттӕ ӕмӕ журналты сӕрылхӕцджытӕ, ӕмӕ уыдон дзурдзысты интернеты ӕбӕлвырд информаци, дзырдӕппарӕнтӕ, змӕст ӕмтъеры ныхӕстӕ, газеттӕ ӕмӕ журналты та бӕлвырд бӕрӕг факттӕ. Германы мах скъолатӕм, рӕвдауӕндӕттӕм рацыдыстӕм, ахуыргӕнджытӕ нӕ фарс сты. Уыдон архайынц, сӕхицӕн фыссынц газет. Гер махӕн та нӕ хӕс у ноджы дарддӕр цӕуын ӕмӕ ныййарджытимӕ. кусын. Ныййарджыты дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын, газет кӕсыныл ӕмӕ цӕмӕй йӕ ӕмбарой, цӕмӕй хицӕн кӕны, Марина куыд зӕгъы, афтӕ, цӕмӕй хицӕн кӕны гаджетты информацийӕ. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ та афтӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуынц редакцимӕ дӕр, афтӕ ӕхсызгонӕй ӕркӕсынц газеттӕм дӕр, бакӕсынц ӕмӕ уый сын уӕлдай ӕхсызгон вӕййы ӕмӕ интернеты глобалон ӕгъдауӕй вӕййы фылдӕр информаци, йӕ быны дӕ фӕкӕндзӕни ахӕм. Фӕлӕ газеты та бакӕсынц ӕрмӕст мӕнӕ нӕ районы чи зонгӕ, чидӕр дзы йӕхи къам дӕр ссардта, чи ӕмӕ фырцинӕй куыд акодта, ӕмӕ бадтысты ӕмӕ диссагӕн кастысты. Ӕхсӕзкъласон, ӕхсӕзӕмкъласон сывӕллӕттӕ. Ӕз ма гыццылӕй хъуыды кӕнын. Тынг хорз фӕрӕз у. Районы газет Кировы район Кӕрдзыны цардыстӕм ӕмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд дзы нӕ сыхӕгтӕ искӕй къам ис, кӕд дзы искӕй кой кӕнынц. Уый ахӕм цымыдисаг уыдис. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы кой кӕнай, уӕд уый адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕн афтӕ мӕ фарсмӕ чи уой, тыххӕй дзы кӕй куы ныффыссой, ӕмӕ ӕмӕ йын ӕз уый куы нӕ зыдтон, зӕгъгӕ, уый дӕр сӕм диссаг фӕкӕсы. Махмӕ стыр хӕдзӕртты фӕллойгӕнӕг адӕмы кой стыр хӕдзӕртты махмӕ ис группӕтӕ, сыхӕгтӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ исты зонынгӕнинӕгтӕ вӕййы, хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ группӕйы афыссӕм ӕмӕ сӕ се ппӕт дӕр бакӕсынц. Интернеты пайда. Уый пайда у, фӕлӕ сын баппӕрстон мӕнӕ сыхӕгтӕй иу сылгоймаджы тыххӕй заманай ӕрмӕг нӕм рацыди, ӕмӕ йӕ уыцы газет фарс баппӕрстон нӕ группӕмӕ. Ӕмӕ йӕ ӕрыгӕттӕ кӕй бакастысты, мӕ, дам, ахӕм газет дӕр ис. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц, районы ма газет ис, уый. Ахӕм фӕлтӕртӕ нӕм и. Ӕрдӕбон афтӕ не сдзырдтам, зӕгъгӕ, фылдӕр газеттӕ фыссынц хистӕр кары адӕм, фӕлӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд та ма уый дӕр цымыдисаг куыннӕ у. Ӕрыгӕттӕм дӕр хауы мӕн ӕмӕ мӕнӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи фӕкӕны журналистикӕйы, уымӕн та йӕ ӕрмӕджытӕ рацӕуынц кӕм газетты, мӕ уырдыгӕй куы райдайы, мӕ уыдонӕн дӕр хӕрзаг ӕхсызгон вӕййы сӕхи, мӕхицӕй зонын, мӕ куы фенай де рмӕг, уӕд хӕрдты хауыс, хиуӕттӕ дӕм дзурынц, уый дӕр кӕуыл. Мӕнӕн иу хатт ды скъолайы ахуыргӕнгӕ мӕ къам систой библиотекӕйы, мӕ ӕртӕ къуырийы уыцы газетмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕд мӕ рауадздзысты, зӕгъгӕ. Уӕд афтӕ бӕлвырд сусӕгдзинӕдтӕ нӕма зыдтон, къаммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, уый. Ну, цард бирӕвӕрсыг у. Гъер телеуынынад у телеуынынад, театр у театр, газет у газет, гаджеттӕ сты гаджеттӕ. Ома алы фӕзилӕны дӕр ис кӕмдӕр, уым дӕр, уый дӕр хъӕуы, уый дӕр хъӕуы, уый дӕр хъӕуы. Ӕнӕ интернетӕй гӕнӕн нӕй, ӕртӕккӕ газет дӕр ӕнӕ интернетӕй арӕзт нӕ цӕуы. Уӕлдайдӕр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о, сӕйраг паддзахадон газет хъӕуы, ӕнӕмӕнг, стӕй районты газетты дӕр. Мах нӕ фылдӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ мӕнӕ кусын куы райдыдтон, уӕд-иу дзырдтон газетты редакцитӕм, цӕмӕй мын исты цымыдисаг адӕймаджы кой скӕной, мӕ йӕм ацӕуон, мӕ йӕ сисон, мӕ йӕ равдисон, ӕмӕ ӕмгуыстад кодтам. Ӕмӕ уыцы фӕлтӕрддзинад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сног кӕнын. Стӕй газеты, стӕй газеты цы рмӕг ныффыссай парахатӕй, уый йӕхӕдӕг цӕй аргъ у. Ӕмӕ историйы кӕй баззайдзӕни, ерыс алы хатт дӕр афтӕ фӕзӕгъын. Газет уый у республикӕйы, ӕппӕт бӕстӕйы историйы азфыст. Ер арӕх фӕзӕгъын ӕз афтӕ, уарзын тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, мӕнӕ подшивкӕтӕ кӕй хонӕм, уыцы подшивкӕтӕ, уыдоны фӕлдахыс ӕмӕ дзы суанг ма уыцы гӕххӕтты тӕф дӕр. Уый ӕндӕр хуызӕн у, ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ. Ермахан та айдӕны интернет уымӕй пайда у. Ӕртӕккӕ раздӕр куыд уыдис, ӕртӕккӕ мах дзырд фӕуыдаиккам ӕмӕ фӕцис уый ивгъуыды. Фӕлӕ ныр та ис фадат интернеты уыцы ӕрмӕг, ома райсом дӕ бон у бакӕсын, нӕ сайтмӕ бацӕуын, мӕ абон цӕуыл дзырдтам, уый фенын. Ӕнӕмӕнгӕй, Лада, ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕй сӕ пайдадзинад. нӕ бакӕсдзынӕ. Мах архивы та подшивкӕтӕ цас и, уый зоныс. Махмӕ дӕр ныр ис бакӕсын, мах дӕр архив райдтам кӕнын. Фӕбӕлвырд кӕнӕм нӕ хъуыды. Нӕй афтӕ зӕгъӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн ма ӕрмӕстдӕр ӕнӕзонд зӕгъдзӕнис, ӕмӕ абоны бон интернет нӕ хъӕуы. Интернет дӕр хъӕуы. Раст пайда. Газеттӕ дӕр, о, ӕрмӕстдӕр дзы раст пайда кӕнын хъӕуы. Газет ӕмӕ бӕрц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕ дӕнцӕгӕн махмӕ дӕр ис, мӕнӕ Маринӕ дӕр зоны, социалон хызты мах газеттӕ дӕр сты. Ӕмӕ нӕм уырдыгӕй дӕр фарст дӕр барвитынц газетмӕ ӕмӕ сын газеты дзуапп раттӕм. Ӕмӕ нӕм иу нӕлгоймаг 49 азы кӕуыл цӕуы, ну, фыста Краснодары крайы ӕрбарвыста ахӕм запрос. Ома, дам, 1967 азы поселок Притеречный футболон командӕ уыдис республикӕйы номӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы юг хуссары, хуссары зонӕйы нӕ номӕй нӕ республикӕйы хъазыди. Ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, уыцы аз подшивкӕ уӕм кӕд ис, уӕд ма, дам, мын ӕй сбӕлвырд кӕнут, цытӕ дзы фыстой уыцы футболон командӕйы тыххӕй. Ӕмӕ бауырнӕд, бонырдӕг фӕбадтӕн, ӕхсайӕвдӕм азы газет «Ленинская правда», ой, мӕ дзы уойбӕрц диссӕгтӕ бакастӕн, боныр афтид футбол нӕ, фӕлӕ мӕм ахӕм диссаг, цымыдисаг касти, мӕ фӕкастӕн, сӕ къамтӕ сын систон уыцы ӕттӕн футболон ӕрмӕджытӕн. Ӕмӕ абон ныффыстон иу дзӕбӕх стыр ӕрмӕг, мӕ йӕ арвыстам уыцы нӕлгоймагмӕ. Хер хъуыдытӕ йыл кодтам, Херосы нӕлгоймагыл фӕндзай аз дӕр ыл нӕ цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй ӕрхъуыды кодта уыцы... Чи зоны, йӕ хистӕртӕй хъуыста. Чи зоны, йӕ хъуыста. Фӕлӕ йӕм цымыдис ӕркасти ӕмӕ ма уый дӕр зоны, махмӕ архив ис, ӕмӕ нӕм уыцы архивы ис цыдӕртӕ бацагурын. Ӕниу та Ларисӕ мемӕ сразы уыдзӕнис, арӕх вӕййы. Афтӕ уӕддӕр дзырдыппарӕн ӕрбаппарынц. Уӕртӕ советон рӕстӕджы газеттӕ уыдысты цымыдисаг ӕмӕ сӕ фыстой, ныр та цымыдисаг нал сты. Ӕмӕ та ногӕй зӕгъдзынӕн, йе советон рӕстӕджы газеттӕ куы фӕлдахай, уӕд дзы фӕфӕлдӕхтай ды дӕр уыцы подшивкӕ. Ну, лозунгтӕ, нӕ? Лозунгтӕ. Стӕй фӕзӕгъынц, уӕд дзы уыди цӕхӕрцӕст. дӕр дзы уыдис, уыдонмӕ кастысты. Ерсӕй тыххӕй зӕгъын. Мӕ-иу афтӕ дӕр загътой, уӕд дзы уыди цӕхӕрцӕст, уый рӕстдзинады. Северная Осетии та уыди Бибо, зӕгъгӕ. Абон дӕр нӕм ис. Абон дӕр махмӕ ис филитон. Кӕд ӕмӕ филитоны жанрмӕ советон рӕстӕджы дӕр алы журналист йӕ ныфс нӕ хаста. Абон Северная Осетия газеты уыцы рубрикӕ ис ӕмӕ диссаджы хъуыдыджы хъуыды дзы вӕййы арф хъуыды. Ларисӕ мӕнӕ йӕ зоны. Фӕлӕ уӕды рӕстӕг ӕрбынаты чи куса, цыдӕр куысты, уый тынг тарстис дзыллон информацион фӕрӕзтӕй, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ кой куы ракӕна, йӕ хорзы кой уӕд цауын табу, фӕлӕ йе взӕры кой уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ куыстӕй фӕхауа, ӕмӕ уӕд хицауад бӕрнондӕр цӕстӕй кастысты ахӕм хъуыддӕгтӕм. Ну, ӕз зӕгъын афтӕ ма абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ма дарынц сӕ хъус. Нӕ, Ларисӕ, куыд нӕ дарынц сӕ хъус? Фылдӕр абон мӕнӕ амалхъом адӕм кӕй хонынц, фылдӕр ахӕм куыстыты кӕнынц ӕмӕ йӕ ды ныффыстай, мӕнӕ кӕмдӕр агрономс дӕр раст нӕ бакодта, ӕмӕ йӕхицӕн фыддӕр бакодта, дӕуӕн нӕ бакодта, паддзахадӕн нӕ бакодта. Паддзахадӕн дӕр у, фӕлӕ фыццаджыдӕр йӕхицӕн. Тӕккӕ фылдӕр социалон фарстытыл вӕййынц, фыст цӕуынц социалон ӕнӕниздзинады фарстатыл, дохтырӕм цы цӕстӕй ракасти ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕнӕниздзинады кой акодтам, уӕд иу информаци бакӕсиккам. Зӕгъӕм ма, Алайна. Уыдоны фӕнды иу ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй зӕгъын. Цӕвиттон, адӕймаг ӕнӕниз куы уа, уӕд йӕ бон газет рафыссын нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр ӕнтыстджынӕй бакӕнын у. Афтӕ канд дохтыртӕ нӕ зӕгъынц, дохтыртӕ нӕ зӕгъынц, уый та уый ныртӕккӕ мах фехъусын кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уӕдӕ афтӕ. 1900 стай ӕртыккӕгӕм, стай ӕхсӕзӕм, стай фарӕстӕм, науӕдз дыккӕгӕм, науӕдз фӕндзӕм, науӕдз стӕм, стӕй 2000 фыццӕгӕм, 2000 цыппӕрӕммӕ, 2000 ӕвдӕм азты чи райгуырд, уыдонӕн фадат ис лӕварӕй диспансеризаци скӕнынӕн. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр бынӕттон поликлиникӕмӕ бацӕуын ӕмӕ терапевтӕн фехъусын кӕнын, уе нӕниздзинады уавӕр раиртасын уӕ кӕй фӕнды, уый. Фӕлӕ уал рагацау телеуӕлӕфтуан паддзахадон лӕггӕдты дохтырмӕ уӕхи ныффыссут, уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕртӕ азы иу хатт диспансеризаци уӕ бон лӕварӕй кӕй у ацӕуын. 40 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн та алы аз дӕр кӕнинаг у, уӕдӕ къӕрцхъус ут ӕмӕ рагацау кӕсут. Уе нӕниздзинадмӕ. Мӕнӕ ӕнӕниздзинад кой скодтам уый тыххӕй. Уый тыххӕй, о, фӕлӕ ай дӕ дӕр дӕ бон нымӕцтӕ ранымадтай, чи кӕцы аз райгуырдис, нӕ? Кӕмӕндӕр йӕ хъусты уылты ауадысты, фӕлӕ йӕ газеты мыхуыргонд куы уыдаид, уӕд ӕм ногӕй ӕркӕсит, ӕмӕ хай ма наз у ӕви нӕу. Цӕмӕй интернеты дӕр ӕй ссардзынӕ, уӕхӕдӕг нӕ загътат интернеты. О, ссарут нӕ социалон хызӕгты ма уын ӕй уым ногӕй равдзурдзыстӕм. Мӕнмӕ фӕнды гыццыл, мӕн ӕрдӕбон цӕй кой кодтон, ӕмӕ уыд газетты, сымахмӕ цы газеттӕ хауынц, уыдоны ӕрыгӕттӕн сӕрмагонд фарс ис? Куыд нӕма хъуамӕ уа? Уыди нӕм иу, ӕртӕккӕ нӕм нӕй. Ӕртӕккӕ нӕм уал кусӕджы нӕй, ӕмӕ уыди нӕм ӕрыгон кусӕг ӕмӕ арӕзта ӕрыгӕттӕн фарс молодежная тусовка. Газетӕн райрӕзт нӕ уыдзӕнис, ног нӕмттӕ ӕмӕ дзы ӕрыгӕттӕ куы нӕ уа, уӕд уымӕ гӕсгӕ кӕцыфӕнды редакци дӕр уыцы фарстайыл кусы зӕрдиагӕй. Афтӕ куыд нӕ нӕм вӕййы, ома ӕрыгон фӕсивӕды фарст фарс нӕ, фӕлӕ махмӕ ӕрыгӕттӕ фыссынц. Зӕрдиагӕй семӕ кӕсӕм, кусӕм, архайӕм. Уартӕ журналистикӕйы факультеты студенттӕ дӕр кӕдфӕнды дӕр мах цӕттӕ стӕм уыдонӕн, ома семӕ бакусынмӕ. Практикон ӕгъдауӕй сын зонындзинӕдтӕ Практикон ӕгъдауӕй дӕр, стӕй нӕм фысгӕ дӕр арӕх кӕнынц. Ныр махмӕ та Павлодольский скъолайы мӕнӕ профилон ахуырад скъолаты бакодтой программӕты. Ӕмӕ дзы Павлодольский скъолайы ис хицӕн къорд, кӕцы медиа каналтыл архайы, зонын сӕ кӕнынц, ӕмӕ уыдонимӕ бӕстондӕр бакусдзыстӕм мах ацы аз, ӕмӕ та чи зоны, мӕнӕн фӕзындзӕни фӕсивӕдӕн хицӕн фарс. Ер ацы аз Мӕздӕггаг фидиуӕгӕн у юбилейон аз. Сӕрды ныл сыххӕст уыдзӕн 95 азы. Ӕмӕ мӕнӕ куыд загътай, Лада, телеуынынады ма газеттӕ ӕмгуыст куыд кӕной, фӕнддзӕни нӕ? О, мӕнӕ Мӕздӕггаг фидиуӕджы тыххӕй исты сӕрмагонд равдыст. Сӕрмагонд равдыст куы саразиккат. Мах цӕттӕ стӕм кӕддӕриддӕр. Нӕрдӕбон куыд загътон, нӕ уацхӕсджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты, зӕгъгӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, нӕ Лада, афтӕ нӕу? Режиссертӕ нын хъусын кӕнынц. Ӕмӕ нӕ фӕнды фыццаджыдӕр уал мӕн фӕнды цыбырӕй, кӕд ма уын исты зӕгъинаг ис, уӕд уӕ хорзӕхӕй. Ӕз ӕй загътон. Загътай. Ӕз ма зӕгъдзынӕн уый, ӕппӕт мыхуыры фӕрӕзтӕ дӕр алы хӕдзармӕ дӕр фарны хабӕрттӕ хӕссӕд. Мах та уын зӕгъӕм бузныг, ссыдтӕн ӕм Ларисӕ Мӕздӕгӕй, уӕдӕ дӕумӕ дӕр бинонты хӕдзар ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, Ларисӕмӕ дӕр дӕ бон мын куыд загъта, кӕстӕртимӕ, дам, мӕ хӕдзарон куысты дӕр ракӕнон. Ӕмӕ рӕсугъд ног азы бонтӕ уыл кӕнӕт ӕмӕ сабыр дунейы хабӕрттӕ куыд мыхуыр кӕнат уӕ газетты, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сабырдзинады дуг ралӕууыд. Стыр бузныг. Мах та фӕнды сымахӕн нӕ равдысты кӕронмӕ нӕ цы зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕг равдисын. Дзӕуджыхъӕуы сабырдзинады фӕзы ацы лӕппуты арӕх ис фенӕн. Мӕнӕ ацы видео уӕлдай тынг фӕцыд нӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ цы ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ бады, уыдон цыма хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты бастдзинады ӕвдисӕнтӕ сты, афтӕ зыны. Стӕй адӕймаджы зӕрдӕйы цыдӕр ныфс фӕзыны ахӕм нывтӕй. Махмӕ гӕсгӕ айзӕры равдысты ацы цыбыр ӕрмӕг у хуыздӕртӕй иу. Фӕлӕ Лада ӕрхӕццӕ ног ӕрмӕджытыл ахъуыды кӕныны афон дӕр. Иннӕ дыццӕджы дӕр та нын кусгӕ у, уый ма рох кӕн. Нӕ рох кӕнын, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хӕрзизӕр ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут ӕнӕмаст рӕстӕджы ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ уыл кӕнӕт. Цардом йӕ мидбылты худӕт ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.